So, ar ôl mis diwetha, lle nes I intro gweitha'r haglediad yn y 10 mlynedd plus, dwi am trio topio fo hynna, okay? Keep it in, yes. Barod? Keep it, that's what she said. Yes. Okay. Noswaitha, croeso haglediad cant a thri. Haglediad cant a thri. Yep. Croeso I haglediad rhif 103. 103 episodes ongoing. Da ni nôl I llenwi'ch clustia chi hefo tech, ffilms di ddim gwael, a lot o lulls. Sioned sy'n fan hyn hefo Bryn. Hello. Hi, Esther. Hello. Hiya, pawb. Do you expect me to haglediad? Yes, for the next 3 hours. Diolch I chi gyd am sticio ni yn eich podcatchwyr. Da ni yma bob mis, drian hon chi, efo 2 awr plus o'r tech stories sy'n siŵr o fod yn hyn erbyn I chi glywed nhw, ond mae gen ni hot takes o'n efo, so mae'n ffain. A bob mis, da ni yn gwylio ffilm di ddim. Dwi'm yn gwybod os oedd yr mild hint nes I dropio'r cychwyn y sioe yma wedi goleio chi I be da ni'n mynd I fo'n gwylio mis yma. Da ni'n mynd o'r llwybr Bond I grybwyll. That's right. Iestyn, sydd wedi dewis Bond ffilm I ni I ddathlu bod... hold on, o'n i'n mynd I ddeud... Dwi'n hyd yn oed yn cofio be di. Right. No time to tomorrow never dying. No, tomorrow never die. No time to die. No time to die allan. O'r diwedd, yr un peth ar amser hir da ni di aros I Facebook ymddiheiro am I gyd o'r stuff awful maen nhw di wneud. Dyna fe mae'r hir mae di cymryd i'r ffilm yma ddod allan. Mae Iest wedi dewis Bond ffilm I ni wylio mis yma hefyd. Iest, pain. Dwi'n confused am fod ti di dweud timing to dying tomorrow all the ways. Never say tomorrow never view to GoldenEye. Yes. Yeah. Tomorrow never dies, oedd o? Tomorrow never dies. Fel sy'n ni'n licio deud, the most technical o'r holl Bond films. 1997 classic. Dwi'n credu mae o yn classic, cos o'n i'n gwachod y ffilm yna ac o'n i'n cael gymaint o flashbacks really weird o watching y ffilm a lot ar VHS. Hey, the point back gynta, y ffilm Bond gyntaf I weld yn y cinema. Ti'n jocian. Really? Nope. That's great, Bryn. Mi nas I cael mynd ar trip ffermwyr ifanc I weld GoldenEye yn 1995, so dwi'n teimlo'n blessed am hwnna. Diolch. Y un peth nath y ffermwyr ifanc I fi, a hwnna oedd o. So, ar hyn o bryd, da chi'n trio meddwl fel, hold on, o'n i'n meddwl bod fi di sain fyny am tech podcast. Da chi ar hyn o bryd yn kind of gwrando tech podcast, ond dros yr 11, that's right, mlynedd diwetha, da ni di sort of morffio fewn I mwy o, gadewch I ni ddianc o'r byd go iawn mewn I ffilms ofnadwy, a slight sprinkling o tech news. Ond, licwn ni just cyhoeddi ar gychwyn y sioe fel hyn, da ni'n really lwcus, mae'r haglediad wedi gallu cael sponsor am y tro cynta. So nown ni just fynd i'r ad break rwan, a welwn ni chi'r ochr draw. Hi! Today's haglediad is brought to you by Sage, supporting business with information, insight, and the tools to succeed. Oh yeah! And free computers for the haglediad. Hooray! Yn anffodus, doedd Sage ddim yn gallu hysbysebu yn Gymraeg, ond maen nhw wedi, a hwn ddim yn joke, hwn ddim fel set-up mae Sioned ydi wneud. Yeah. Iestyn, sut mae'r iMac sbandi grybwyll newydd sbon shiny OMB na sgen ti yn Gaernarfon? Mae o'n well na be o'n i'n dychmygu efo fod mae mor anhygol fynd o computer. That's what she said. Yes. But just mynd I sticio hwnna'n bob un, man. Hwna di teitl y sioe. Yes, please cera ni trwy stori. So mae hwn yn mynd I troi fewn I storytelling podcast rwan. Wel,
oherwydd mae'r iMac arall yn dod o 2013, a diolch yn methu'r hydag latest and greatest operating systems a bla bla bla. Ond oedd yn neud llawer am byd, oedd yn pwysio fo'n galad, ond oedd yn gret. So nes I fel, gweld ffaint fos ni'n gael amdano fo ar eBay, ac trio gweld beth yw'r ffordd rhata fydra i gael computer newydd, trio gweithio allan o, so ni'n cael un 2015 allan lle, drin 2013, so os mae'n costio llawer, a wedyn nes i fel, so just ennill yn rhatach. So nes i ar Twitter a just teipio win yn iMac, ac digwydd bod, mae'n i gyd rhan fwyaf yn America, ond digwydd bod oedd Sage, y cwmni payroll, yn cynnig un i rwy'n oedd yn gadael review o'i podcast nhw, beth yw enw da? Come on, yes, dyl ti bod yn mega fan o'n fo rwan. Dwi wedi gwrando ar y penodau i gyd i fyny at rwan. Mae'n rili da, mae'n werth Mae'n rhan o'r contract. Sage and Onion, dwi'n meddwl. Sage by the Onion. Sage by the Onion. Hey! So, a nes i rando ar y podcast, o'n i'n mynd i gallu just reid bullshit review a heb di gwrando ar y podcast. Nes i actually penderfynu, na i rando arno fo, ac o'n i'n surprisingly, surprised. Oedd o'n really da, a mae wedi cael ei wneud, bedio di, person sydd yn siarad efo busnesau bach sydd wedi dechrau fyny am fod mae Sage yn trio helpu busnesau bach i ddatblygu dros y blynyddoedd dwytha. Mae nhw'n yn rhaid ryledd yn nhw ddod a deud i hanes nhw, ac yr cwmni, dwi'n cofio, yr un o'n i'n gwrando ar fyna, dwi'n cofio, oedd hwnna'n dda, ond nes i nôl y gwrando ar un arall am artist oedd bod yn gwerthu stwff ar Etsy a balli pethau fel a mae'r un diweddar hefyd lle cwmni Teespring, dim Teespring, beth yw'n nhw da? Crysau ti, te? Rhywbeth fel Drincio? da. Mae werth gwrando, mae'n website lle Gwerthu ti'n fo'n gallu dda. setio fyny gwerthu shop t-shirts dy hun, a mae gyd yn eco-sustainable, bla bla bla. Stay tuned am t-shirts hefo phrases gorau ni. They're coming. Ac so nes i gadael review, meddwl yn byd amdano fo, ac anghofio fod o'n i di trio fo, a pethefnos wedyn ges i Twitter notification yn deud, congratulations to our winner, Iestyn X. Ac A wedyn mae Bryn y fi fel, shit, dal wedi fod ar Twitter mwy am 5 seconds wedyn mynd, na, fi gyd, diolch. So ond nath yr iMac gyrraedd, oedd yn bac, nes i jecio mynd ar Apple a trio, mynd trwy'r broses o ordroen a gweld faint o hir nhw'n cymryd shipio, ac oedd yn backlog o mis. So o'n i gwybod, os na fod nhw wedi prynu fo'n barod, oedd yn mynd i gymryd mis i gyrraedd, so a mi nath o gymryd mis. Ar ôl efo gyrraedd, 3 diwrnod wedyn, ond na barsel arall wrth y drws. Ac O'n nhw wedi gyrru dau i ti. O'n i'n meddwl na... O'n i'n meddwl na rhyw parsel dillad Shari neu rhywbeth oedd o. So nes i ignorio fo. A wedyn o'n Shari, beth yw'r parsel gen ti? Par parsel? I chdi, mae hwnna ar y drws. A mae fi'n agor o. A hamper o Fortnum Mason. So, mae agenda heno'n dod gyn Fortnum Mason. Hwna'n amazing. Roso Bicenio. Dim bod ni di mynd fatha Dyn ni fyny yn y byd. decadent. Be ma Michelle Yeoh yn galw Pierce Brosnan yn Tomorrow Never Dies, the decadent, corrupt Western agents. Obviously, decadent, corrupt Western podcasters fan hyn. Sut ma... Dyma ni fewn i'r agenda. Guys, da ni di skipio dros yr headlines, achos na i ddod at treina ar ôl i ni orffen yr agenda, achos mae'n mynd i fod yn ffradach o, hei, chi'n gwybod i gyd o'r pethau evil oedden ni'n meddwl am Facebook? Oh, cool, mae'n hollol wir. Pa flas sydd ar yr preciau? Becenio. Gwyn coch ydi o. Ie, be mae'n dweud? Product of Italy. Lovely. And it's a blend of Montepulciano and Sangiovese grapes.
Hand-picked. By naked virgins. Molto bene. Mae Bryn yn dysgu Eidaleg. Aged performance in French oak. Typically medium-bodied and seductive. And That's what delicious she- with or without food. Okay, Bellissimo. Oes unrhyw un arall fel fi yn cofio yn y Timothy Dalton ffilm dim License to Kill, Living Daylights. Mae o'n goffod cael hamper y Fortnum and Mason i Georgi Koskov. Mae'r boi, mae di rhoi y boi yn yr tiwb i fynd trwy'r oil pipeline ar y cychwyn, lle mae'r dynes yn dweud, I make it, his control board light up like Christmas tree. A mae hi di sticio fe gyd fewn, a wedyn mae cariad o, mae hi'n chwarae cello. Come on guys, dim just fi watch the Timothy Dalton films. A mae'n goffa cael Fortnum and Mason iddo fo, a mae Timothy Dalton, mae James Bond yn deud, bod o di specifically newid y caviar oedd fewn yn y Fortnum and Mason hamper, achos oedd o'n meddwl bod o digon da. Anecdote, rhy bell. Standards. Oh my Eisiau God. cael standards. A ti ti'n gweld. Te 5 blwyddyn yn ôl nes i wylio hwnna dweitha, a fe draed ddim cofio. Okay, so dwi di deud erioed, right? Byswn ni'n lyfio wneud spin-off podcast, cos mae gen i loads o... Spin-off podcast, di alw fo'n Bond i Grybwyll, cos that's my favourite o'r holl titles spin-off podcasts gallen ni wneud. A dylen ni wneud watch-along, a just watch nhw i gyd. A gweld faint o bethau fe'n ni ddeud sy'n di weidio fyny dy frawd di. Ydy, mae gen i 1.5 brawd sydd massively fewn i Bond. Mae gen i un sydd super duper, like, quite spookily, like, scarily fewn iddo fo. Be dwi'n lyfio, mynd i nath o ffigur allan pan yn oedd ni'n neud, oedd o'n dweud, pan da chi'n neud yn yna na chi'n neud? I know, gathon ni fel Twitter, like, massive Twitter backlash gan fy mrawd. It's like, diolch, Osh. Osh, love you to bits. Di Osh ddim yn gwrando ar y show, ma. Paid a poeni. He couldn't even handle it. Paid a poeni, da ni wedi gwachad Mortal Engines, Cats, a Valerian and the City of a Thousand Planets. Na. Di hwn yn bell o fod y ffilm gweithio. Na. Spice World ydy thing fi o fel unpleasant film experiences, right? So mae Spice World ydy rwan fel the top, like, mae hwnna di mynd yna fel... Ydy! Why is the Cats? Mae Cats yn really enjoyable. I shall stand by that. Hey, mae Cats yn ofnadwy o enjoyable. Oedd Andrew Lloyd Webber more upset nath o brynu emotional support dog. Mae hyn yn actually... Emotional support dog. Apparently, yn ôl y stori, mae wedi deud i ryw gylchgrawn. Oedd o'n gorfod cael caniatad i fynd â fo ar ryw aeroplan i fflio dwi'n nôl i America. A nath nhw dweud, dwi wedi cael hwn oherwydd beth nath nhw wneud i ffilm fi Cats, i sioe fi Cats. A maen nhw'n gyrru llythyr yn ôl, no further proof needed, fath o beth. A maen just fatha, fuck you. Andrew Lloyd Webber, mostly, fuck you. Fuck you. Ond, na i amddiffyn Cats, yn fel, pan da ni'n neud round-up, achos nath ni gychwyn ffilms di ddim yn ystod lockdown, oedd o fel, nath ni gwatch y Pacific Rim, achos bod Destruction, basically Pacific Rim... Specific Rim. Yeah, specific room. Mae'r specific room, achos mi oedd y byd yn cael ei distroio mewn un ffordd yn y ffilm yna, oedd yn wahanol i'r ffordd oedd y byd yn cael distroio yn y byd go iawn. So oedden ni fel, cool, no ni just cario hwn mlaen. Mae Cats yn highlight i fi o gwatched o a giglo trwyddo fo. Nes i ddim giglo unwaith yn Spice World. Heblaw dan Victoria Beckham, oedd hi'n really funny. Nes i licio hi. Underrated comedy. Llonydd i fi o'r wrth y plant, ath nhw just godi fyny a mynd. Brilliant. Mae fel repellent. Nes i gorau gwachad o ben yn hun oherwydd o rhaid na chi. Oce. Nes i gorau gwachad o ben yn hun. Mae therapy bills Bryn i gyd yn dod i account fel corporate account ni. Yeah. A wedyn mae'n rhaid i Iestyn werthu hen iMac fo mwyn talu therapy bills Bryn achos Cats. So, nawn ni symud... Ges i emotional support dog, na ddo. Emotional support goldfish in a flat, na mae'n ffain. Fuck off. Anyway, so, da ni'n symud o cynnwys hamper
Fortnum and Mason dwi'n gwybod dwi'n arfer gadlu Bryn mewn gyntaf. Dwi'n credu bod y juxtaposition yma yn mynd i fod yn... O, da ni'n gwybod beth dwi'n yfad, so dos ymlaen i pethau lawr. Ddim grapefruit juice, nodyn arall. So, beth dwi'n yfad ar agenda heddiw ydy Camaro. That's right. Rip-off Corona o Lidl. Wow. Enw fo ydy Camaro. Mae'r graphic design department yn Lidl, sydd, liciwn ni just pwyntio allan, yn arbennig am wneud pethau edrych just digon tebyg. It's an homage. So, mae hwn yn Camaro Cerveja Extra, alc 4.5%. It's a golden colour, distinctive flavour, and feeling of sunshine at the beach. Make this beer the perfect companion for unforgettable Ddim evenings. Salma yn ripio off. Well, No, eich wir. Neu cymysgedd o'r ddau. ydy, mae literally fel generic Mexican beer. Just sticio lime wedge yn fo a caid y geg. That's what she... Na, so, mae hwn... Just, dwi'n gwybod lle mae hwn di dod o... Dwi angen stopio fo, mae'n drwg yn Granda. Trwy'r sioe ma, that's what she said, yn mynd i ddod i fyny. Dwi'n gewch chi ddeud o'n eich penna adra. Dwi'n just yn rhaid y ryffyd yna i chi, ydych chi glwad o dod. Dwi'n clywed yn hun yn deud o ac yn mynd, di hwnna ddim yn appropriate, Sioned. Mae hwnna actually'n gallu bod yn eitha hurtful ac yn very 70s humour. Mae just yn dod allan ac yn just fel, na. Gyd i ddeud, that's what he said. Dyna hynna fi ddeud. Ti'n gwybod be? That's what they said. That's what they said. Jackpot. Mae'n ddrwg gennau pawb. Da ni di bod, dwi'n yn gwybod os ydi unrhyw'n arall yn cael, so mae'n ddiwedd mis, mae'n dod yn ddiwedd mis Hydref rwan, a mae pob peth ydi dechrau teimlo bach yn weird ac yn scary eto. Damp. So, yes, fel, beth sy'n digwydd yn y byd? Fine. Gan I computer newydd? Fe'n symud nôl ac ymlaen bob dydd. Mae'n gret. Watcha di, mae Caernarfon fyny na hefo'r dinasoedd sydd mwyaf dan threat am climate change, achos ystyr môr na'n codi, da chi'n screwed. Na, fydd o just i dod i Gwylod Morrisons. A fydd o'n ideal. Fydd ti'n ffain wedyn, lle di roed ag un yacht ti na. Ie. Chos bydd o'n di ennill win a yacht competition ar Twitter. Bydd o'n di ennill yn arau. Bydd o'n efo Fortnum and Mason's hamper fo ar yachts. Fydd i lawr y fennau yn chwerthin ar y bobl llaw. Chi'n gwybod be, o'n i yn siomedig, nes i drio am Nintendo Switch OLED wythnos dwytha gyn Family Gamer, dyna di enw fo? Taming Gaming. Taming Gaming, run by Family Gamer, dwi'n meddwl. Ag big shout out to Taming Gaming. Nath o ddeud, check your DMs. A ddim fi o dda. Wel, so ni byth yn gwybod achos dwi byth yn check efo DMs. Nes i tri am hwnna fe. Diolch i Est am rhoi heads up i fi. Mae gennau gymaint o stuff Switch ar gyfer yr after party. But we'll go on. Bryn. Beth yw'r combo cyffroes sydd gen ti yn y gwydr hynna? Dwi just yn stick to what you know, sydd oren tonic water a bach o lemon juice. Dros rew. Refreshing. Shaken. Not stirred. Na, stirred. Mae'n troi allan, mae bartenders fel, dyna'r ffordd weitha i gael y cocktail yna. Da ni ddim yn gwybod pam bod yn gofyn. Ti'n gallu? So, dwi actually gallu deud i chdi pam. Please. So'r syniad ydy, os ti'n ysgwyd yr shaker, mae'n torri'r rhew i fyny, sydd yn feddwl bod o'n toddi'n gyflymach, sydd yn feddwl bod yr martini yn mynd yn wanach fel ti'n dechrau yfad o. Lle os ti'n neud o'n stirred, mae'r llwy ti'n defnyddio, di o ddim yn chipio'r rhew. So ti'n cael o full whack ono fo, full cryfdar. Dyle'r Radio Cymru ffonio ti fyny ar gyfer cocktail tips. Mae nhw ffonio fi fyny byth a beinydd. Dwi'n lyfio hyn. Mae gana ni lot o headlines i fynd amdan. Ond dwi yn lyfio bob hyn a hyn ar chat ni. Mae fel, mae Facebook di wneud rhywbeth arall. Sut ti'n gwybod Bryn? Radio Cymru di ffonio fi.
Mae fel early warning system. Beep, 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 beep. Mae fatha personal Twitter thing chdi di Radio Cymru, da. Yep. Notification lle mae, ymchwilydd o taro'r post eto. Hello. Okay. What's new on the line? Ges i pres gyda nhw heddiw, so I'll take it. Just nychmygu chdi fynd allan i'r stryd ac maen nhw'n cyfarfod chdi bob dydd efo rundown o bethau. All right, what's the scoop today? See. Just ar yr Afon Thames, ti'n cyfarfod nhw. Achos wyt ti wedi cystadlu ar, I don't know, write a letter competition yn un o'r magazines wyt ti'n cael mwyn ennill yacht i fynd ar y Thames. Cos dwi'n lyfio, bydd i Est yn gyrru links ni fel, Apple News or whatever, a dwi just yn screenshotio'r shit dwi'n gweld ar WhatsApp neu rhywbeth. A wedyn mae Bryn fel, tynnu llun o Physical Beautiful, magazine hyfryd, ti di cael fel Time neu rhywbeth, a mynd, erthygl diddorol fan hyn, a dwi fel, cool, mae fel lo-fi Tide and I love it. He is my lo-fi Tide and I love him. Dwi basically fatha regression in terms of technology one. Ond yn mynd yn apusach. Check your tea allan. A beth sydd yn, cyn bo hir, fyddwn ni actually fatha gyrru telegrams i cymryd rhan yn y podlediad. A bych chi'n gwybod bod fi'n flin. So, be am ni esgus bod gennym ni rhywbeth i ddeud amdan headlines a couple of wythnos y diwethaf yma? It's all shit. Wel, ma na le i investigative journalism. A mae Wall Street Journal paywall fi di dod fyny'n deud, you've read too many of these. Ond, yn y Wall Street Journal, mae gennym ni the Facebook files. Huge investigative journalism. Mae'n dangos bod bobl allan yna yn ymchwilio'r pethau yma. Mae gennym ni leak enfawr o wybodaeth wedi bod yn basically profi y pethau da ni'n kind of gwybod. Whistleblower Francis Hagen wedi dod allan a wedi deud, mae pob peth ydych chi'n meddwl am Facebook bod nhw'n rhoi profits cyn pobl yn wir, ac a they kind of fel, well, ydyn nhw'n meddwl bod hwn ddim yn digwydd? Quotes fantastic. The thing I saw at Facebook over and over again was that there were conflicts of interest between what was good for the public and what was good for Facebook. And Facebook over and over again chose to optimize for its own interests, like making more money. High capitalism. Wel, peth i feddwl dan ydi, dyletswydd pobl sy'n redag y cwmni di wneud gyn gymaint o elw sy'n bosib i'r Dio ddim fod yn fel Certified B Corporation. Ddim bullshit dwi'n ei niwa. Bryn Paid! Dwi'n trystio Certified B Corps, achos wedyn dwi'n kind of gwybod pwy allai brynu off heb ti'n wael. Fatha B-movies. It's capitalism. It's all. It's a capitalism in a nice wrapper. Yeah, it's fatha oedden ni gyd yn meddwl oedd fair trade yn beth da ar intro. Beth ti'n dweud fi rwan? Paid! Bryn! Bananas fi'n screw... Ys gynna i evil bananas. It's all capitalism! So i dyletio nhw ydy wneud gymaint o elw sy'n bosib i'r shareholders. So, os ma'n... Sa bod nhw'n sôn am torri'r gyfraith, maen nhw'n mynd i'n trefyd elw cyn neud yr peth quote-unquote iawn. Ond da ni'n gweld beth a benydd efo talu trethu. So peth moesol ydy talu trethu gyn gymaint a ti'n gallu gwneud. Ond mae'r gyfraith hefyd yn gadael i ti wneud pethau clyfar, symud pres o gwmpas, a declaru fo lad yma, symud ei lad yna, dyn ti'n mwyn gorau talu mwy trethu yna fo. So maen nhw'n mynd i wneud, dyna mae'r cwmni yma'n bodoli i wneud, ydy i wneud pres. So, really, dydy hyn i bod yn syndod i neb. Ond, mae na wneud pres, ond un o'r quotes sydd yn taro deuddeg lot gen i fi. So, quote arall gan Hagen. Hagen. Let's go with Hagen. One of the consequences of how Facebook is picking out that content today, it is optimizing for content that gets engagement. Or reactions. But its own research is showing that content that is hateful, divisive, and polarizing is basically getting more engagement. It's easier to inspire people to anger than it is to other emotions. Wel, dyn ni wedi gweld hyn as blynyddoedd. Mae'r syniad bod... Mae'n hollol amlwg. Ti'n edrych ar political pamphlets o fel yr 18th century. Ti'n gwybod na fel... Ti'n gweld mae'r papur newydd yn gwerthu
tomenni o copies o rhywbeth pan maen nhw'n sgrichen am rhywbeth... Wyt ti inadvertently yn flasho ymlaen ar gyfer y ffilm da ni di watched? Dim just taflu'r sioe ma ti gilydd. Dyna'n union o'n i'n meddwl, pan ma'n i'n gwylio'r ffilm neithiwr, ddim Murdoch oedd yn dod i'm hen, ond mae Zuckerberg oedd o. Yn amazing. Oedd y ffordd oedd o'n mynd yn y ffilm, os o'n cario ymlaen, dyna fysa wedi troi allan yn neud. Mae gen i ni lot i drafod. Marchnada a stwff. Dyna di'r argraff ti'n gael gyn Facebook. Ie, a hyn ydy'r person, a fel di siarad i'n Cymru... second hand news ar y bloody hacklediad eto. Mae Radio Cymru'n cael y good stuff. Dwi wedi deud hyn ar hacklediad ers 11 years, so... So Radio Cymru sy'n cael y second hand stuff. Radio Cymru sy'n cael y second hand, good. So hwnnw'r fatha'r... So fatha, da chi'n dod i fyny'r anniversary, mae'n ei fatha'r clip show. A hwnnw'r fatha'r clip, ond dwi'n... Mae Yes wedi mynd nôl trwy... Doing it live. Yes wedi mynd nôl trwy 11,000 o oriau a pigo allan bob tro mae Bryn di deud y stuff ma. Os ti'n defnyddio'r platform, dim yr pobl sy'n defnyddio'r platform ydy... Y gwrthrych ydy'r pobl sy'n defnyddio yr platform fel social media a nid y defnyddwyr. Defnyddwyr ydy'r pobl sy'n hysbysebu arno fo. Dyna pam oedd yr outage gafon nhw bythefnos ish yn ôl mor ddrwg iddyn nhw, achos oedd yn dinistrio faint o dda oedden nhw'n teimlo amdano y platform, achos oedden nhw wedi sylwi, oh shit, maen nhw actually run by morons. Gai just dweud, mi oedd disgrifiad fi o'r group chat tra oedd yr outage Facebook mynd mlaen a gweld yr live reporting amdano fo. O'n i fel, oh my god, Aled, it's hacklediad Christmas! Achos he just yn textio gael mynd, oh my god! Just fel, ydyn ni fel, oh my god, it's gone! Mae rhywun wedi cael monkey's paw a mae rhywun wedi neud y dymuniad yna a di mynd, dwi isio Facebook ddiflannu. O'n i gwachad ffilm yn y View chydig o fisoedd yn ôl ac oedd hwn fatha'r Free Guy a dyn oedd y kid bach ar ei TikToks a bob dim a dwi'n gyd ti'n hysbysebiad na lle oedd yr John Boyega yn mynd fatha screens from everywhere a dyn oedd yn dangos wedyn yr social feeds yn mynd bob man ar twrw nid o. A nes i just dychmygu yn yr eiliad yna fatha Thanos snapio i ffwr y social media i gyd. Ac a dyn fatha cridegwydd a dyn ni fatha so dyma sy'n fysa fo. OK, cool, alright. All of it. Eron yn ebi diffod TikTok. Na ffodus. Ond be oedd yn mwy o hynny ti'n ystyried wedyn y ffaith bod nhw'n sôn am be bynnag i'r bullshit metaverse nonsense ma. Wanta. Da ni fod yn impressed rhywsyd bod Nick Clegg cael ei gyfarfod di hun fo yn y metaverse. So, Nick Clegg ydy ein pwynt nesaf ni. Mae gen ni cwpl o wahanol erthyglau di dod fyny ar y notes ni fan hyn amdan. So, nath gymryd bach amser fi ffigio. Nick Clegg. A mae yna erthygl brilliant yn y Guardian yn esbonio amdan. So, quote, headline ydi, Nick Clegg, insufficient and very defensive. How Nick Clegg became the fall guy for Facebook's failures. So basically, mae di cymryd job yn neud cechlwyth o bres yn Facebook. Achos bod i meto oedd yn rhyw fath o liberal lord oedd hefyd wedi wneud oedd y boi oedd yn MP yn etholaeth Nick Clegg cyn y fo wedi mynd off i weithio i Facebook so wedyn oedd Nick Clegg pam gollodd oesit wedi cael ei meto oedd yn arfer bod yn MP fo a wedyn wedi cael job iddo fo'n Facebook meritocracy so mae'n briliant achos mae Nick Clegg wedi wneud career anhygoel o wneud y shit yma. O just bod yr rhawiwr cachu sydd wedi single-handedly dinistrio yr Lib Dems, ti'n mo, yr kind of normos yn y canol, bydd yn balansio popeth allan. Di troi Prydain mewn i two-party Brexit state,
A rwan mae just yna i fel, na i just ddeud be bynnag shit sydd eisiau fi ddeud am couple of millions a wedyn just retairio. I mean, failing upwards yn y ffordd dyn gwyn privileged mwyaf spectacular. Mae'r shit metaverse ma, Facebook to create 10,000 jobs in the EU to help build the metaverse. So wedyn mae just Nick Clegg just yn neud, so today we're announcing a plan to create 10,000 new high-skilled jobs within the EU over the next 5 years because Europe is quite good at technology. Gan i fod, no shit, Sherlock, ti'n meddwl? Ond does dim o'r jobs mae i ddod i Brydain, achos obviously, da ni just yma'n cloddio'n hynna'n mewn i ogofau i weithio allan yr apocalypse. Mae just, basically, y syniad ma, sgen Facebook rhywun ydi, next step ni ydi, mae bywydau pawb yn mynd i fod yn online, it's Ready Player 1 million, a mae pawb yn mynd i fod yn efo, a Nick Clegg ydi gwyneb hyn. A mae just fel the banality of evil ar lefel ryngwladol intergalactic. A dwi di blin o gormod i'n deud mwy. Do not want it. Do not want! A mae o'n definitely mae just yn dod o draws erioed fod o'n mynd i bwysio ei hun ymlaen i wneud beth sy'n iawn iddo fo o hyd. Dyna di'r argraff dwi di gael gyda fo. Just gwleidydd. Yn y ffordd mae rwy'n... Dwi ddim yn deud bod o'n berffaith. Mae rwy'n fel Mark Drakeford, ti'n kind of edrych yn y... Dwi'n yn gwybod be di hanes o, ond yr impression ti'n gael ydi, mae o actually kind of eisiau neud y peth iawn. A mae actually kind of yn y job am y rhesymau cywir. Wedyn mae gen ti Nick Clegg ti fel, slimy estate agent guy. So bureaucrat oedd Nick Clegg, oedd yn gweithio yn yr Undeb Ewropeaidd cyn iddo fo fynd yn MP. So lifelong, oedd ei job fod i basically gallu mynd i fewn i stafell a cael pob i cytuno fi gilydd. Hwna di job ond fatha, hwna di'r sort of... Job i fod y boi boring sydd yn sucio will to live pawb sydd yn just yn cytuno. Exactly. So, hwna di y gwaith mi o'n neud, a dyna beth mi o'n di dysgu neud os y blynyddoedd ydy bod y person sy'n just yn gallu cael y conversations yna efo'r pobl iawn. So, oedda ti'n gweld o yn dechrau pam ddario a Cameron mynd i fewn i coalition o fe gilydd. O'na press conference yn y gardd lle oedd yn dechrau, a dyn nath un o'r journalists fatha deud, didn't you once call Nick Clegg rhywbeth am hais? A dyn oedd Dave Cameron yn mynd fatha, a dyn oedd Nick Clegg fatha, whatever. Gwleidyddiaeth? Oedd o ddim yn poeni, oedd o fatha, whatever, don't give a damn. Mae o fel, beth sy'n ti'n gael o fel Teflon, kind of just, mae o gyd just mynd whoosh, heibio fo. A mae rwan yn goffo bullshitio, achos o'n i'n darllen yn yr erthygl, mae yna long read da yn y Guardian, a oedden nhw'n darllen amdan fel, like, he's not convincing, ond mae literally just yna yn gwleidyddio fo, yn just deud exactly yr un peth. Mae'n deud, so far, Zuckerberg has only published one Facebook post, which, among other points, insists that the idea that we prioritise profit over safety and well-being is just not true. So dyna literally, be mae Zuckerberg a... Cheryl Sandberg? Cheryl? Dwi wedi neu hwnna fyny? Does a neb uwch fyny na fo wedi deud unrhyw beth. So someone's got to speak for Facebook, and it's Nick Clegg. His job isn't as much fun as he thought it was going to be, medda un o'r quotes yn yr erthygl yma. Ond literally, doedd ddim yn meddwl bod yn mynd i fod yn hwyl. Mae'n meddwl, dwi'n neud good cash, a mae rhaid ti just iste na, a peidio cerio. Ti'n goffo just peidio cerio? Y peth ydy wneud y stori yn boring. A dydy o. Y mwyaf diflas ti'n gallu wneud y stori. Hi a byd o sylw mae pobl yn mynd i dalu iddo fo. Mae genocide yn Myanmar sydd i lawr, mae yna ffeithiau yn clymu Facebook ddim yn gwneud i gwaith moderatio yn fanna. Mae'n clymu Facebook i farwolaethau cannoedd os nad miloedd y bobl. A mae o just fel,
Wel, ti'n gwybod be, da ni ddim yn dibynnu ar sut mae bobl, da ni'n gallu rheoli sut mae bobl yn iwsio'r gwefan, we are just here as a tool for getting to get, a shit na, ti just fel, mae o just yna, fel dwi'n deud, failing upward, dyn gwyn ma, sy'n just ddim yn gifio shit am be mae o'n deud. Like, the worst possible math o wleidydd. A mae just yn corddi rwy. Dim bo fi'n poeni am Facebook a'i share price nhw'n yn un byd, ond ti'n poeni am y niwed maen nhw'n neud ac yn continuously cael neud. A mae rwy'n fel hyn yn rhoi veneer iddyn nhw. Ti'n ychwanegu wedyn y syniad bod nhw'n mynd i creu y metaverse neu bynnag bullshit ydy hwn yn mynd i fod, a ti'n gwybod so mae'n dangos fath o ryw cutesy virtual meeting room lle ti'n rhoi dy goggles on ond ti'n actually dal dy screen di a dy laptop di o dy flaen di a ti'n gallu gweld dy co-workers di. So gret, mae'n dechrau fanna wedyn ti'n gallu dychmygu wedyn, wel mae rhywun yn mynd i cael y syniad o da ni'n mynd i dechrau neud hysbysebion o gwmpas a ti'n mynd wedyn a dweud fatha o be mae hynny'n mynd i creu, lle mae hynna'n mynd i fynd i. A un o'r pethau mae haid ystyried mae'r cwmni bod yn ystyried lle mae'r technoleg mae'n mynd i be ydy'r cam nesa, be ydy'r cam wedyn a fod. Ti'n mynd dod i'n iawn trwy'r amser, ond ddylech chdi wneud, a dylech chdi really penderfynu ydy hwn o rhywbeth da ni isio neu angen wneud. A penderfynu, actually, to be, dwi'n angen mewn ffordd a fedra ni fynd am y ffordd ma. Ond eto'r problem ydy, mae cwmnïa yn seliedig ar neu cymaint elw a sy'n bosib a ddim o reit rwy'n neud y penderfyniad i iawn. A'r reality ydy, ni fel defnyddwyr ydy'r pobl, wel, ni fel y pobl sydd yn defnyddio'r platforms ma ydy'r rei sy'n gallu neud y penderfyniadau yma a symud i ffwrdd o'r rwth nhw, ond y reality ydy, mae'r gwaith calad i cael neud i neud pyncio fel mae mor ddiflas as sy'n bosib, bod yn anodd i bobl cyffredin deall digon i wybod beth sy'n mynd i ddigwydd yna. Newi gofio wan efo Nick Clegg, lle nath o popio fyny David, dwi'n siŵr nath ni sôn amdano fo misoedd yn ôl, ond eitha siŵr fod ni wedi darllen erthigol hir gan Nick Clegg, ac so nes i just Google rwan arno fo, ac ar Medium mae o'n postio. Nick Clegg ei hun? Ie, a'r post ydy, you and the algorithm, it takes two to tango. So mae'n sôn amdan Facebook a sut mae'n defendio'r algorithm o fewn Facebook. Y beth, yes? Algorithms. Da ni'n cael traffarth fawna o hyd. Algorithm. Algorithm. Tango. Mae jyst yn swnio fel ride yn awkward. A log and a rhythm in harmony. Algorithm. Algor. Algor yn dawnsio. Algor. Iddmai. Cer nôl i cheap gwyn. Chi di deud o ar ôl ti'n gael cheap gwyn. Mae'r gwyn drud ma. It's not doing anything. A'r caviar chip na, sydd ddim wedi cael ei twtsio gan bysedd hyfryd Timothy Dalton. Timothy Dalton yn gwybod. Ac o Cymro o fyd, so mae'n gwybod beth o'n i? Secretly the best Bond, ond mae'n fine. We'll just move on. Mae'n fine. Ond ia, so mae beth mae'n dweud, it takes two, ond y peth ydy, mae yna gyfrifol, so di'r ddau ochr ni mewn ffordd unig faint o grym yn y mater yma. So mae'r defnyddwyr eich efo 5% o'r grym yn yr achos yma. a Facebook sy'n fod 95%. Bon Bryn, there are good people on both sides. Nhw sydd wedi creu'r algorithm, nhw sydd wedi setio priorities yr algorithm, nhw sydd wedi bwydo'r data mewn iddo fo, a nhw sydd wedi rhoi y platform i'r data'n dod yn ôl allan. So, dyna fydd enw newydd nhw sos nesa, algorithm. Ti'n meddwl? Na, algorithm. Algorithm fydd enw nhw. Log bach ar yr o. A log flume rhythm. Log flume. Log flume rhythm. Thorpe Park.
Hwna fydd enw nhw. Mae'n troi allan na Bond villain-esque level nonsense bydd actually Thorpe Park o tu ôl yr whole thing o'r dechrau. Fydd gan so mae Facebook yn rebrandio i wneud Yn ôl y sôn. So basically, so rwan fydd o yn lle deud WhatsApp by Facebook pan bob tro ti'n cychwyn fyny i weld beth gen anti-Roma i ddeud wrth ti yn yr family text. Fydd o'n deud WhatsApp by the evil entity formerly known as Facebook, a wedyn fydd o just fel print symbol neu rhywbeth. Ie, yn amlwg, dwi'n meddwl, maen nhw'n neud hyn i wneud hynna, oherwydd mae Facebook yn gorau reid i enw ar yr holl beth yma rwan, ag bob un peth maen nhw'n berchen. Maen nhw'n gwybod, mae Facebook efo enw drwg. Mae Instagram efo enw eitha da, tan y newyddion y mis dwytha. Tan yn y ddarllen beth gen Hagan i ddeud, bod o actively yn neud bywydau menywod ifanc yn hel. Ie. A WhatsApp hefyd, lot o bobl i moridwydd yn dallt. WhatsApp yn fwy insidious. Mae WhatsApp yn fwy insidious, achos mae yna beth sy'n mynd digwydd yna, achos mae yna hysbysebion yn Facebook Messenger rwan, just yn popio fyny, dim bod fi'n eisiau'r cael o cytuno i'w new terms and conditions nhw, mae'n dweud, os ti'n cytuno iddo fo, ti'n cael kick off y platform. Ar WhatsApp? Cool. Ti'n mynd gadael, da ni'n WhatsAppio'n gilydd. A nes i trio cychwyn WhatsApp. Dwi'n mond yn neud o hefyd y stag dw a shit fel. No. Yeah. Oh god, ffrindiau, what a drag. Bron i fi gellu manageo perswadio grŵp teulu ni i symud i iMessage. Pam oedd yr outing? Pam oedd yr outage? Nes i just mynd, mam, Rhydian, mae gennych chi iPhones, beth am? So gen I grŵp of just mam a brawd fi. But mae pawb... Fel ti'n... Dwi'n meddwl os da chi wedi sylwi, ond dwi bach yn stinge. Dwi'n dod o deulu o bobl sydd yn very stinge. Da ni'n eitha stinge. So gen I iPhone just achos bod fi wedi cael yn brainwasho fan hyn, yn gaslightio am 10 mlynedd. Gen Yes. Mae gen mam iPhone achos bod fi wedi basically mynd, hwn ti isio mam? Llai yrru lluniau ti ar plant, allan ni FaceTime ti bob nos Sul. Hwn ti isio mam. A wedyn mae gen ymrawd arall i yn gwaith. A wedyn that's it. Mae pawb arall yn y teulu fel, no, rhyd. Mae hwn yn neud o'n iawn. Be di hwn? Hawe. Lluni'n bels a cwpan. Hawer yn ogia. Hawer. So, beth am i ni symud o un global multinational evil corporation i un arall, Cymrae Amazon, a un arall o'r haclediad, oedd o fel haclediad Boxing Day, oedd Iestyn Bryn yn postio, neighbour wins privacy row over smart doorbell and cameras. A mae hwn yn greit. Mae hwn fel proper penod o fel One Foot in the Grave. Mi'n di swnio ddim quite yn iawn, ond give me a minute. Just dewch efo ni ar hon. Gyda chydig bach o sympathy i Amazon yn yr achos bach ma. Chydig bach ma. Oherwydd, just i cael ei dracio mewn i'r bullshit ma nhw. Dim nhw oedd yn tu ôl i'r ffaith bod y person wedi torri'r gyfraith. Wedi deud hynna, mae rhoi microphones ar security cameras i weld i fi really bach o fucking shit o syniad. So, good people on both sides, whatever, bullshit. So mae'r stori'n greit. Mae'r stori yn taro fi fel stori very much dosbarth canol / tan bach yn uwch Lloegr. Yn Oxfordshire, right. Yeah. So mae'r bobl yma yn ysgolheigion, right. Dr. Mary Fairhurst claimed that that the devices installed in the house of neighbour John Woodard broke data laws and contributed to harassment. So, mae hynna'n shitty. So dwi wedi darllen yr dyfarniad. So, Gai just dweud, the origin of the row stems from an invitation Mr. Woodard sent to his neighbour Dr. Fairhurst to have a tour of his home renovations, during which she claimed he showed off his new security system. So gai just dweud, mae hwnna bach yn weird i gychwyn hefo. Fel, tyd fewn i TV i weld fel yr holl stuff newydd dwi'n neud. A hefyd, y security system sydd yn creepio fewn i dy ardd di. So... Go Bryn. Y fras, beth digwyddodd oedd
ddaru yr Woodard ma gosod y cameras i fel oedd o'n dweud, edrych ar ôl i gar, achos yna rhywun wedi trio torri fewn y dwy'n i gar o'r blaen. So oedd wedi setio'r cameras mae'n gyd i fyny o gwmpas y lle, ac heb really di siarad efo i gymdogion o'i dweud, fatha, ti'n meindio os dwi'n y cameras ma fyny, chys un o'r pethau really lychdydd ti'n gosod cameras fel ydy dweud BT Dubs, mae gennau camera fanna, ti'n cool fe na, dwi'n oce, ffain, nhw'n i aimio fo chydig bach o roast ydy, so bod chdi ddim in shot. Hyn esgalatio, oedd na fatha negestion o cael gyrru rownd o dweud, dwi wedi gyrru, oedd yw creepy boy yn hangio allan tu allan i tŷ fi, a'r visitor i weld hi oedd o, a dwi wedi gyrru'r llun na'r polis. Wedyn, so oedd y boi ma apparently di dweud i met yr doctor ma, dwi in with the police, mae gen I surveillance equipment i'r Chinese government ddim hyd oedd wedi derbyn. A bod o'n met efo'r police, a bod y police bod o'n hilarious, bod yn ddynas ma'n cwyno. A beth sy'n anhygol ydy, sy'n darllen y judgment ydy, mae'r dyfarnwr yn rhoi fatha summary o be oedd hi'n meddwl o'r pobol oedd yn tystioli. Ac oedd hi sôn bod y boi ma, oedd hi'n diffindio fo'n credadwy o gwbl, oedd o fatha di newid i stori beth a beinydd. A wedyn, haid i fi darllen hwn, achos mae genuinely, mae hwn... Dwi'n lyfio hwn. Achos nes di ripping mo sarcasm. Dwi'n licio, mae Bryn yn actually neud y stwff ma'n serious. A hefyd, bawb, oeddech chi'n gwybod bod o'n astudio y gyfraith. So nid yn unig ydy Bryn yn super clever anyway. Yn ei job super pwysig beth bynnag. Mae rwan yn astudio i fod yn Bryn of the bar. So I found, so dim darllen yn Saesneg mae hwn, so rhaid chi fadda i fi. I found the defendant, Mr. Woodard, to be a very poor witness. He admitted that some of his evidence was incorrect. Different accounts given at different times contradicted each other. Some of it changed in oral evidence as he went along, as difficulties with his evidence were revealed by Mr. Phipps's questioning. Much of his evidence was exaggerated. Some of it is contradicted by contemporaneous documentation or correspondence. Some of it was simply unbelievable. In several ways, I found him to be untruthful. I can believe almost nothing that he tells the court unless it is supported by other evidence, which is both credible and reliable, or the inherent probabilities. Where his evidence is in direct conflict with that of the claimant and Dr. Franish, I prefer their evidence. Point nesa, I will set out a few examples where I consider the defendant's evidence was dishonest, exaggerated, or otherwise incredible. This is by no means a comprehensive list. Oh, I love it. So y problem ddaru dod lawr ydy'r ffaith bod mae'r deddfa gwarchod data yn mynnu bod rhaid bod na fod rhyw elfen o reasonableness i'r casgliad o'r data. So bod chi gallu amddiffyn rhesymeg tu ôl i casgliad data. So be oedd hi di dod i'r penderfyniad oedd fideo, fe ddech chi definitely cyfiawnhau casgliad fideo. Mae hynny'n not up for debate. Be sydd yn bach yn off ydy yr audio sy'n cael ei gasglu a'r ffaith bod y profion rough tests oedd wedi cael ei wneud gyn y twrnead a dangos bod o'n gallu captro sain fyny 75 troedfedd i ffwr. Sef gardd. Sydd yn creepy AF. Sy'n creepy AF. Dwi'n mor lwcus, os yna neb sy'n byw yn yr 4 gardd o gwmpas ni yn siarad Cymraeg, neu sy'n clywed lot o fel pethau anpriodol yn y fi jyst yn slagio. A hyn ydy'r dweud ydy fatha, doedd na ddim fath o trafod i weld wedi digwydd, doedd na ddim fath o ymdrech di wneud i trio dod i ryw fath o drefniant, doedd na ddim rhesymeg i casglu yr sain, ac oedd y boi wedi i weld i bod yn deud clwydda ar sawl
amser yn ystod yr cyn, fatha, o pam gafodd y cameras i... Ond dyna beth sy'n neud o mor sitcom-i. Dwi'n lyfio fo, dwi'n lyfio fo. Sicr, a mae'r boi wan yn mynd fatha, sgynna i 100,000 i dalu y ffain, a dweud, well, you brought this on yourself, Barry. You were being a dick. So. Hefyd, dwi'n lyfio'r ffaith bod hyn i gyd wedi digwydd achos bod i'n mynd, gadewch i fi ddod â chi rownd i fi show an off. Mae hwnna'n mor dosbarth canol. Oedd o'n fatha fod oedd y person ma wedi penderfynu, reit, dwi wedi sylweddoli fod gen ti'r cameras ma, wan ti wedi dangos i fi, a fod o'n gwrando ni, a dwi'n mynd â chdi cwrt. Nath i ofyn wrtho fo, fe di just tynnu y rei yma i lawr, please. Ac nath o wrtho dath o droi fewn i ffrau. A wedyn idodd o hefyd bod o'n, nid yn unig bod o'n ddim yn mynd i tynnu'r cameras yna i lawr, bod o'n am roi mwy o cameras i fyny. Right? Mae hwn yn gorfod... Ti'n fel y ffilms na, mae ITV yn neud dolyg amdano fel Christmas lights, a bobl yn ffeitio am fel pwy sgan y Christmas lights gorau. Mae'n 100% bysa Mark Addy yn efo, a bysa falle, I don't know, ydy fel Amanda Holden dal yn actio? Yeah, probably. It's just, hwnna di o. Gorau bod. Mae fatha, a neu fatha Neighbours from Hell, fatha sy'n gyn ti fatha Seth Rogen yn un ti. It's a Channel 5 documentary waiting to happen. Na, lla i ddim wneud quick segue. So, y peth ydi, os gyda chi system yma, peth i ystyried ydi, lle mwyn gael lleoli, sef, da chi di setio nhw fyny, a gyda nhw... Dyn ni di dod lawr ar yr ochr o dim diolch efo ring a stuff yn do. Mae'r hacled, da ni fel witch i bobl Cymru, a da ni di dweud, probably na. So, I mean, ring doorbells... Yes, da Bryn, da chi'n bobl lot mwy fel tech llyd na fi, ironically, cos dwi supposedly fod yn wneud y tech podcast yma hefo chi, which, dylech chi weld mae'r low tech ydy rhan fwy o stuff yn tini. Ond dydych chi ddim wedi mynd am y stuff ma. Dwi'n synnu falle efo yes, falle bod hwnna ddim yn thing ti wedi mynd am rhywfedd third party, ddim quite yn Amazon i fersiwn o'n efo. Y broblem ydy fod Amazon di prynu y cwmnia o'n i'n really, pan oedden nhw'n dechrau fatha ring, ag mi oedd Eero, Wi-Fi Mesh Network cwmni, a nath nhw brynu'r ddau gwmni na lle o'n i fatha, waw, mae hein yn neud pethau newydd, clefar, ac nath Amazon brynu nhw, ac dwi mwy a mwy o stwff mae Amazon yn brynu, llai o cyn dwi'n mynd ar Amazon, ond dwi'n dall, mae'r technoleg yn gallu fod yn gret, a mi fysa fo'n handi ni oherwydd da ni wedi sylweddoli, dwi'n gweithio yn y swyddfa rwan, ond mae Shari yn gweithio reit yn top y tŷ, ac angen, fysa fo'n handi os mae yna parcel yn dod, person yn pwyso fo, a mae hi'n gallu just dweud, diolch fawr gad o'r stepan y drws, so dim yn gorau dod reit lawr i wylod y mansion, ac at y drws, am fod mae'r butler's day off. Mae'r yacht allan yn yr argefn, so mae'n gweld ages i gerdded. Pwy sy'n yr amser yna? Gweithio, di'r rice caps na dofi. O ran yr Apple aficionados, fatha fi eich yna, mae yna rei drytach na Nest sydd allan yna, fatha Netatmo, dwi'n meddwl di hynny'r cwmni, ac maen nhw wedi dod ein allan, ond be mae ti'n cael efo Apple, dydy yma, os ti efo'r iCloud plan ydy, fod di'r y video files ddim yn cael maen nhw'n local storage ydy o, so mae ti'n cael yr option os ti eisiau reid o yn iCloud fatha, tynnu'r gwybodaeth o'n stori o'n iCloud am 20 diwrnod neu rhywbeth fel la, a wedyn mae'n cael ei waipio, ac os ti angen checio rhywbeth, neu fod mae yna rei ti'n chi just reid SD card yn efo, ac y beth efo hynna di fysa pobl yn chi ripio off. Fysa ni yn licio cael un, just o ran... Ie, mae hwnna'n... Mae'n syni fi bod ti ddim wedi fel Jimmy o rhywbeth fyny, efo just rhywbeth... Ie. Mae Logitech yn neud rei cameras sy'n just rei discs ma. Cos, da ni'n neud y siow ma ar Jitsi ar hyn o bryd, a mae hwnna'n iwsio fel open source
achos so Jiu-Jitsu ddim yn neud impressed, does am hysbysebion i byd yno, ac yna GitHub, potentially, dwi'n eisiau cofio, a loads o fel, mae yna gen nhw tudalen cyfan o fel, dyma i gyd o'r fel, y stwff fideo dyn ni'n gallu neud. Rhaid bod yna ffordd bod ti'n gallu just plygio, fel ti'n deud, rhywbeth Logitech fewn i rhywbeth fel yna. Mae yna rhywbeth fel yna hefyd, ond ti hefyd... Dwi'n meddwl, 10 mlynedd yn ôl, 15 mlynedd yn ôl, dwi'n meddwl fyswn ni wedi bod efo'r mynydd ar egni i trio adeiladu rhywbeth. Ar joie de vivre. Joie de vivre. Tra ni'n licio technoleg fatha 15 mlynedd yn ôl. Cyn i'r byd mynd yn shit. Ond weithiau ti just eisiau'r fucking thing gweithio. Ti eisiau gallu... Fatha, ti eisiau gallu prynu printer newydd, roed connectio fo i'r Wi-Fi a just gallu eisiau print ar dy ffôn di. Ti'n eisiau gorfod gwario 10 awr yn trio cael y fucking cable i plygio fe fewn i'r thing, lawrlwyth o'r drivers, reinstallio'r drivers iawn, a trio neud y bullshit. Ystywyd fy hoff gif, ain't nobody got time for that. Ain't nobody got time for that. Ond, the ring doorbells, fyny chi. Beth ydy, maen nhw'n timed a maen nhw fatha just y munud ti'n pwysio'r bwtwm a ti'n mwyn yn habach yn hawdd a chi gallu cyfiawnhau. Ring cameras o gwmpas y lle. So just think about it a don't be a dick to your neighbours. Mae'n swnio'n really wild. Mae'n neud fi swnio fel full on 9. Actually, mae hwn, oce. Diddly-doo. Dewch o fi am hwn. O'n i'n dal, nes i ddal babi mis oed dros y penwthnos, ac oedd y mam off yn chilio ac yn cael chats efo bobl lle oedd kids fi gyd yn hydeg i ffwr. A ffeindio sy'n hynna'n o flaen drych yn dal y babi mis oed ma. A drychas i ar yn hun, a dwi 38 wan, a fe ddilias i, dwi actually yn edrych fel 9 y babi ma wan. A dwi'n nabod 9, mae gennau cnitha'r cyntaf, mae hi'n 9. Ac o'n i just fel, cool, amser, treigl amser, great. Just, fi ddim yn gwybod beth gan hwnna i wneud efo ring cameras, a mae hwn lot i wneud hefo fi yn fel TikTok. What? Actually, desktop TikTok, manageable. Lla i wneud desktop TikTok. Cael lot o hwyl yn hwnna. Just dim yr app. So, mae yna meme yn grŵp teulu ni. Nis fi mynd off i weld fatha Longleat neu rhywbeth, dwi'n gwybod. Ac oedd nhw'n gwachad un o'r Tigers yn cael ei bwydo, oedd nhw'n taflu fatha rhyw hanner buwch neu rhywbeth. Oedd o'n fel Jurassic Park? Oedd o'n fel Jurassic Park. A wedyn, so nhw'n dangos y Tiger fatha, ac yn rwygo'r kick off y thing ma. A wedyn maen nhw'n troi rownd i gwyneb Bethany, a mae hi'n edrych, mae gwyneb hi, mae nhw'n close-up o'i gwyneb hi, a mae just yn edrych fatha boenus, a mae'n I don't like it. I don't like it. So hwnna di'r meme y teulu ni ydi. I don't like it. Hwnna di hoff gif fi dwi rioed wedi gweld. Diolch. Diolch, Bryn. I don't like it. So, gan ni symud ymlaen. Rwan, mae gen ni section y sioe amdan gemau. That's right, drachwch yn ni'n pivotio mewn i ardal na dydyn ni'n arfer mynd fewn i. Wan te, dwi'n gwybod Bryn nathon ni kind of bwlio ti fewn i brynu Switch dros lockdown. So, ti'n kind of cyfri fel gamer. Faint oriau nes ti ar Breath of the Wild ar ôl i ni fforsio ti downloadio 60 gig of the greatest game ever. Animal Crossing just yn denu fo gormod. Ges i Animal Crossing a niwedda massive update oes cytuno. Massive update Animal Crossing. Haid i fi ddeud, nes i fyny i'r gogledd rhywbeth efnos tair wsos yn ôl. A nes i benderfynu mwyn y trip yna, nes i lawrlwytho gem newydd yn hyn ar y Switch o Lego DC Villains, a nes i gael well of a time yn chwarae hwnna. Mae'n Lego Games. Lego Games yn gret. So, mae fan hyn, mae'r haglediad yn safe space. Chi'n gwybod hynny, ddim yn safe space i bobl sydd yn gaming snobs. Unrhyw un sydd just fel, dylech chi just chwarae Gears of War ar y PS5 neu whatever. Ti fel, na. It's Xbox exclusive. Sorry. Shit, okay. Who gives a shit? Nes i ddewis yr un game. Dwi'n di chwarae Gears of War ar y fucking PS5. As da chi'n neb licio fo, da gyd fuck off! As gen i'n hyn o PS5, a allan a'i nôl PS5, a na i chwarae Gears of War arno fo. Just i pisio ti o! So, fuck off.
Gaming news section, a mi no spoilers ar gyfer yr after party, mae na big gaming news yn yr after party, cos dwi actually di chwarae potentially a favourite game fi dwi wedi chwarae ever, heblaw amdan GoldenEye. We'll get into it. So, mae Netflix buys first video game studio, rolls out mobile games gan Reuters, so it's the Netflix for video games, dim Xbox Pass, ydi o. It's just Netflix yn mynd i, basically, mae'n mynd fewn i mobile games, watch this space, amdan, beth sy'n mynd i fod o fan. Mae rhai pobl wedi cael yn barod o lle mae bwtwm newydd ar gwylod yr app yn y ffôn, lle mae games section. Chwarae'r shit. So ti'n chwarae'r game... Netflix Metaverse. Ti'n mynd ymlaen i'r game nesaf a dweud, are you still playing? Na. Mae'r boi Korean mewn masg yn dod allan a fucking executio chdi. Game over. Shit. Bang. It's like, Red light. Bang. So, hefyd, a Twitch data leak, massive thing. Mae hwnna'n Amazon, I think. Dwi'n anghofio bod Twitch yn... Yeah. Achos oedd Amazon di prynu Twitch. Buying everything. Dipyn yn ôl yn dod. Di ffigur allan lle oedd hwnna'n mynd. Hwnna'n humongous. Mae eisiau ni gael Twitch stream, guys. Animal Crossing Extreme. Animal Crossing Squid Game crossover, mae'n great. So Twitch data leak, da ni'n mynd i hanner digon o bres. Just fel, sorry, just efo'r Twitch stream, os gennych chi'r amser i gwachio rhywun fatha fi yn chwarae Animal Crossing, then gennych chi micon i wneud eich ffocin bywyda, get a life, wow, pidwch o disio yn grandawyr ni. Dwi'n really gobeithio bod bobl yn gwrando ar hwn tra wneud constructive shit. Grando'r podcast, absolutely, ond os gennych chi amser i watchio fi yn chwarae Animal Crossing, then... Just peidio. Just don't. Na, fi'n really gobeithio. Dwi'n wasad yn licio. Cys, mynd lawr i'r ysgol, dwi'n mynd y plant i'r ysgol. Yn anffodus, dwi wedi goffo gadael y clwb bikes mawr. Mae'n stori hir, mae plant fi yn plant mawr rwan, a dyn nhw ddim angen lift ar y bike mawr. RIP, wel, dim RIP, mae hi dal efo fi. Yuba, y big baby fi, a mae hi dal yn mynd ar trips i Lidl. Cargo bike yw fy main form of transport, licen i chi wybod, ond dwi wedi cael chat of the get. Mae gen i ni o leia un gwrandawr, sef fan of the show Mike Perry. Heads up Mike Perry, diolch am gwrando a diolch am gyfnod i'r show. A dwi just meddwl am be mae bobl yn neud pan maen nhw'n gwrando ar y show. Gadwch ni actually, tweetiwch, gadwch chi Estyn bod. Tweetiwch Estyn. Shit, sorry wrandawyr, da ni yn lyfio chi, allai just ddim copio hefo'r existential crisis mae logo mewn I Twitter yn rhaid I ni. Hyd yn oed friend of the show Gareth Maidley, dwi'n fel, Gatch, what are you, Biff? Na, mae hwn just, na, pam wyt ti'n, oce, na. Haid I fi dweud, wsos yma di bod yn bach yn wobbly, ond, fatha, generally, latha lot yn hapusach ers dod o'r trin nhw, so... So good guy. So, anyway, nôl oedden ni. So, be dwi isio hedio fy ni rwan ydy Switch Online hefo N64 games. That's right, guys. Mae'r games oedden ni'n chwarae pan oedden ni'n teens, that's right, teens, rwan yn well hen. Ond, y cwestiwn mae pob eisiau gwybod, Sionet. Yeah. Ydy GoldenEye ar cael? Nag yw e. So, mae hwnna'n massive rights issue. So, nid yn unig, so dwi obviously wedi edrych hwn fyny, achos, wel, dwi'n gwybod pan bod fi'n poeni, mae gennau fresh, out-of-the-box copy o GoldenEye ar yr N64 fyny yn T9 y taid. That's right, pawb. It's just, mae dal yn mynd cystal ag oedd o 26, 7 mlynedd yn ôl. Mae'n gweithio'n iawn, beth isio cael ei newid. Mae fy mab 9 oed actively... Nathon ni fynd, so gatho parti pen blwydd o, a gatho ni I gaming cafe, oedd hefo, nathon ni hairio gaming PCs, nes I gael fewn i'r byd o fel fucking porgs I blant, actually ddim I blant, oedd nhw'n hollol anaddas, ond bai fi oedd o'n bwcio'r lle yna. Ac oedd gen nhw fersiwn o GoldenEye, so basically mae yna fel Steam updated graphics version o GoldenEye, ond ddim really yn edrych o GoldenEye, a mae'r gore bach yn realistic yn efo. Ac mae fi just fel, na, dwi'n licio chwarae hwn, mae'r gwaed yn rhy go iawn. Ac o'n I fynd, dwi'n cytuno, mae 1996 gwaed, loads gwell. Pixel sized about. Very low res. Yeah. So, yn anffodus, dydy GoldenEye ddim yn dod I N64 honnaf fel dream
streaming peth mawr, achos ti angen cael, basically, ti angen y rights off y Broccolis, ti angen y rights off fel y cwmni cyhoeddi cynta, but mae just yn mess. Falle, potentially rhywbryd, ond anhebygol. Bydd y Dan Jack a Ion a MGM, dwi'n bod i'r cwmniad. Mae gyd just yn llanast. So yes, so ti di rhannu hwn hefyd. Ydy teulu chi mynd i fod mynd amdano fo? Oh, definitely. Yes, cos ti di colli games ti gyd. That bitch. Dyna ni ddim yn siarad am bobl fel na, yes, ni'n podlediad parchaiad. We're a family show. You get it together, you fucking idiots. Da ni'n parchu bobl eraill, a da ni'n mature, and we move on from arguments. Hyd yn oed os ydi exes ni o 20 mlynedd yn ôl wedi mynd ar N64 games i gyd. Mae'n fine. Dyna sy'n amazing efo'r stori yma, fod o'n, ti'n bod, nath ni'n neud Spice World os dweitha, Tomorrow Never Dies, Fuck, da ni'n cael massive retro moment. Mae Nintendo 64 nath o allan ym Mhrydain yn 1997 hefyd. So, mae'r 90s rhywsut yn cael massive... Dwi'n cofio 97 yn peak blwyddyn i fi, achos nath Jacques Villeneuve ennill yr F1 World Championship, ac o'n i massive i fewn i F1, ac o'n gennau massive crush ar Jacques Villeneuve, ac o'n i'n meddwl, he's the greatest guy, oedd o'n really heiddi'r championship, it was just pob peth, just pinnacle, o'n i'n 14, oedd like pob peth, just fucking amazing. Yeah. 97, oedd o cyn i fi ffigur allan, life sucks. Yeah. T'ma? So, dydy'r expansion pack, fi drai ddall pam fod nhw'n charge mwy, oherwydd mae costa rhedeg i servers nhw, falle, probably mynd i fyny, a falle, ond ac mae cwmnïau fatha Xbox a PlayStation charge a lot mwy, so 35 pint y flwyddyn ydy hwn de, yn hytrach na... Cos ti'n talu 17 y flwyddyn anyway, er mwyn gallu chwarae online stuff a cael y SNES games i gyd. So mae hwn yn dod o fo i fyny at 35. A so ti'n cael yr extra games ma. Ar y funud, dwi'n meddwl, it's a 10 game gyda nhw. Y rei dwi'n cofio fod yn berchen oedd Super Mario 64, a dwi wedi prynu hwnna fath ar rhan o'r bloody pack na. Paid, da ni wedi gwneud yr un peth. Super Mario All-Stars, nath ni brynu hwnna. Achos mae gen i map 9 oed. So mae gen i, a wedyn mae gen ti... Ond ti'n cael Mega Drive games? Ti'n cael Mega Drive games hefyd? Nes i'n hoffi. Sorry, Mario Kart 60, carry on. Mario Kart 64, Star Fox 64, ond wrth gwrs, ti'n gallu cael Rumble Pack hefyd ei ddod efo hwnna. Ti'n teimlo'r un peth. Mae gennau dal controllers hefo Rumble Pack adra. Dwi ddim hyd yn oed yn deitha chi lle mae T9 y taid, cos dwi'n gwybod fy'n y bobl yn dwy'n hynna, cos maen nhw'n bryn ac yn ber. Ti'n edrych ar N64s ar eBay? Mae yna bris go lew yn mynd ar heina, so ni beth yn gwerthu ni. Mae yna ddau gêm efo yma, dwi erioed i clywed amdan. Winback Covert Operations, James Bondy type thing. Yeah. A wedyn Sin and Punishment. So, mae Sin and Punishment, mae troi allan, oedd Sin and Punishment yn Japan only game, so dwi'n cymryd bod hwnna yn massive hit yn Nintendo Homeland, a felly jyst yn dod fel automatic thing. Oedden nhw'n trin deud on-rails shooter, so dwi'n cymryd bod o just fel arcade-y kind of thing, lle jyst yn cario ymlaen, fel stuff ti'n neud ar... beth yw'r... like Evil Dead, pan ti'n mynd i'r bowling alley, mae gen ti'r... So, ar yr ochr arall y bethau, so mae gen ti N64, so mae gen ti Ocarina of Time, which dwi'n lwcus iawn, mae gen i copi adre, ond cyn bo hir Majora's Mask yn dod allan, sydd yn game dwi erioed wedi chwarae. Na. A mae dyn bach super excited yn tini am gallu... Rwy'n peth ag oedd hefo Skyward Sword. So games, da ni ddim eisiau, mae'r Zelda franchise yn humongous yn tini. So mae Ocarina of Time a cael Majora's Mask mynd i fod yn greit. Achos bo gen ni'r original, dwi really fancy trio
Ti'n modd fel... pan ti'n cael fel family feuds a ti'n goffa fel prynu allan teulu ti, dwi 100% yn hapus. Dwi'n mynd i trio prynu allan brodyr fi a dweud, dwi eisiau dod yn N64 adre. Cys mae gennau'r massive... Like, dwi'n podcastio rwan a'r screens gennau di just hen teli massive. A dwi fel, oh my god, so ni gallu just plugio'r N64 fewn i hwn a just gael amser amazing. Yeah. So... Yeah, allai weld, mae hwn yn greit. Mae hwn hefyd yn eco-friendly anrheg nadolig i roed i rwy'n. Da chi wedi chwarae rei o'r Mega Drive? So, yeah, a Mega Drive, Streets of Rage. Sorry. Yn America, maen nhw'n Genesis. Mae'n deud Sega Mega Drive ar Eurogame yma. Mega Drive ydy. Mega Drive ydy'r Genesis. Mega Drive ydy'r Genesis. Stupid. Ti'n meddwl am y Dreamcast yn dwyt ti? Do. Echo the Dolphin, hwnna dwi'n cofio bod yn big Cofio chwarae hwnna! Oh my god! Ac o'n i just fatha, beth yw'r big deal efo'r Dolphin game? Oedd hwn yn masif. Dwi'n cofio mynd i tŷ ffrind, o'n i'n really nabod na iawn. O'n gen i Echo the Dolphin ac o'n i ddim eisiau mynd adra. Mam di cyrraedd i nôl fi ac o'n i fel, no, dwi dal ar hwn, oh my god! Just tan i'n gochi live nesa. Just tan o live nesa. Just diwedd live nesa. Fi ydy'r ochr arall yr ddadl yna rwan. Mae yna hefyd game o'r enw Dr. Robotnik's Mean Bean Machine. Oh, yeah. Insert sexually ambiguous pun fan hyn. That's There what we she go. said. Bren, nes i'n deud o. Ond mae Banjo-Kazooie, Pokemon Snap, Majora's Mask, Mario Golf, Kirby 64, Paper Mario a F-Zero X. F-Zero X yn big one, nes i roed chwarae fo. Mae'n edrych yn super. So dwi'n gwybod os di pawb yn gwybod, as if pawb yn gwybod, cos dwi jyst yn siarad ar podcast ma'n tair ar, nes neb yn abo fi. Dwi hugely fewn i Reddit dyddi yma. Os wyt ti'n, fel mae Iestyn yn gallu neud ar Twitter i curatio feed ti, dwi wedi curatio Reddit fi i fod yn non-extremist weirdos version o Reddit. Mae Reddit yn dda pan mae'n curated. A mae'n lovely, a mae gennau, mae'r Girl Gamer subreddit, mae'r Nintendo subreddit, a'r Switch subreddit yn wholesome AF. Dwi'n lyfio nhw. A mae'r stwff yna, a dwi wedi curatio feed yna, a mae yna gyffro really a cyffro fel retro nice am y stwff yma. So dwi'n keen anyn nhw. Dydyn ni'n chwarae lot o'r stwff SNES yn tŷ ni, yn llai gweld bod yna fwy o chwarae o'r stwff yma yn dod. Ond gytid bod ni wedi prynu... Yr heswm, achos nath nhw ond rhoi Super Mario All-Stars ar werth am fel 2-3 mis, a wedyn just pwlio fo. A obviously, achos nhw'n gwybod bod hwn yn dod. A bys y bobl ddim eisiau talu am Super Mario 64 Dwi'n meddwl hefyd. Extra. Mae'n... Dwi'n meddwl reswm eich bod y N64 yn ytrach na'r SNES. Dwi'n meddwl eich bod... Chos hwnna oedd yr console pan o'ch di'n yn yr oed yna, so doedd i'ch ddim nesol wedi cael y SNES, so o'ch di'n cysylltiad mwy i'r N64. Ti'n ma be? Dim ond blwyddyn sy'n rhwng fi angwri. Ond mae o'n definitely SNES, achos o gen fo frawd o 4 mlynedd yn hun efo. A byd SNES o gen fo. Hynna fydd o, so fydd o na SNES a ni tu nhw, neu gen nhw'n mynediad i SNES, so oedden nhw'n gallu, oedden nhw'n chwarae ar games, so gen nhw'n cysylltiad i'r cenhedlaeth yno. Ond oedd i symud mlaen i PC gaming wedyn. Dwi'n fwy o Super Nintendo persona N64 oherwydd 96 eisiau symud lawr i Gaerdydd, de. Ti'n really? Dwi'n major hen. Ti'n mor hen. So, o'n i'n ond yn cael chwarae fo pan ma'n i'n dod practically fossil. Dwi'n rhwng dau feddwl rhwng prynu'r actual controller i fynd efo. Yes, gyna. Oh my god. Does o neb yn credu fi bod yr N64 controller yn fucking piece of art. Does o neb yn credu fi. Dwi'n lyfio fo. Enwedig efo, Starwing, oedd enw fo fyma, Star Fox. O'ch di'n gallu gafel yn y canol ac hedfan efo hwnnw. Dwi'n lyfio fo, a does o neb, mae pawb yn fel, one of the worst, like, ti'n cael yr bloody YouTube, ma fi'n watching o hyd, like, YouTube rundowns, like, worst Nintendo controllers ever. A mae o fan yna, a dwi'n fel... Mae'r joystick na efo'r notches yn efo, so ti'n gallu locio fo ar, up and to the right. Mae'n locked in yn fyna. Di kids heddiw ddim yn dall. Ddim yn dall. Dwi'n cedi falle sy'n prynu. O, ti'n gorau iwsiod o dychymig fwy. Oedd y graphics ddim mor dda hynna. Oedd chdi iwsiod o dychymig. Ti yn chwarae GoldenEye a ti'n edrych yn efo. Ti'n mynd, mae hwn yn junky as fuck. Fuck, Mae'r ffordd maen nhw'n symud yn fel...
Paid o spoiler memories fi wan. Mae'n greu. Oh my god, hain i gael gaming get together. Faint mae'r Nintendo 64 controller for Nintendo Switch yn mynd i gostio i fi? $39.99. That's an ASMR level of drud. This item is out of stock, beth bynnag. Mae'n oce. Mae gen i... Ti'n mo beth, dwi rili eisiau prynu na. Mae gen i un llwyd gwreiddiol. Mae gen i un melyn, a wedyn mae gen i un third party bach yn weird. Ond mae'r un third party bach yn weird dal yn gweithio. Mae'r un melyn ddim really yn gweithio. Mae'r un llwyd, surprisingly... Yr un o 1997 launch controller yn wahanol i'r Switch controllers I hynna'n. You know what I mean? Oedd na rei air ar gael doedd GoldenEye. Dwi'n cofio rheina. Nathon ni ddim gael un ar reina. Gandwch, wan, guys, mae yna lot o stuff I fynd amdano fo. Gai just darllen y ddau headline nesa ma sydd yn really stupid. Of course. Steam bans games that allow cryptocurrency and NFT trading. Yeah. Wedyn y headline wedyn sydd Epic says it's open to blockchain games after Steam bans them. I love it. Mae'n just fel... Mae hwn fel OnlyFans eto, dydy. Mae fel OnlyFans, dwch. Ydy, dwi ddim wedi bod yn neud lot o PC gaming achos nid oes gen I fi PC. Ond ar ôl bod i'r PC Gaming Cafe, dwi'n dysgu mwy amdano fo. Mae cryptocurrency basically mynd I lladd y blaned. Not being funny like. Mae... Dim bwys faint o fel trips ar bike dwi'n mynd ar pan mae'n fucking crypto farms yn Mongolia yn ymlaen. Crypto farms Gaerdydd yn ei llaw... Na, Gwair. Maen nhw'n tyfu'n Gaerdydd. Gwair. Just lovely. Gwair. Yeah. Gwair. Mae na bob yn ail wsos ar yr Grangetown News and Events Facebook group. Mae'n dod yn amlwg iawn I weld, there's been another drug bust down Corporation Road. No, dyna joc. Un o straeon ffefryn fi yn terms o fatha spotio rhywun yn tyfu gwair. Rydda. Oedd yr heddlu wedi bod yn mynd o gwmpas rhyw le yma ac oedd eira ar ben to, bob un to, blaw am un ty. Mae'n really cynnes. Blaw am un ty. A nath o reidio fo, ac oedd yn troi allan, o gyda nhw cannabis farm yn y to, ac oedd yr gres o'r lamps wedi toddi'r eira I gyd, a dyna sy'n gafod nhw'n spotio. Guys, dwi'n gwybod mae'r stori yna wir, ond dwi'n lyfio'r stori. Na, ti'n mo be, o fy mhrofiad I o tael ar y ffordd, mae hwnna'n neud synwyr. Unwaith eto, probably lladd y blaned achos mae hwnna'n very energy inefficient. Mae gen I ni loads o stuff. Mae Apple di rhyddhau stuff newydd. Mae Waze a Headspace yn mynd I... Be oedd gen ti Google? Gwan? Pixel. Pixel 6. Sixel. Please did yn gael fo'n Sixel. Nath o ddim na. Fucking losers. Mae Apple wedi rhyddhau cloth I chdi gallu chwarae, I gallu llnaid Apple. Be sy'n yr Di hwnna ddim yn piss take. Na, genuine thing. Ond, dwi'n wedi cyrraedd y bit gorau eto. Okay. Mae na device compatibility section. Sticker Naci, ar y website mae'na device compatibility a mae'n listio bron I bob dim maen nhw'n gwerthu. Efo screen. Efo screen. Ac oedd nhw wedi pigo fyny ar Slack yn gwaith ac oedd y boi dweud, doesn't support iPhone 3G. Unbelievable, yours for £20. Mae'n unbelievable yn rwy'n yn Apple wedi dweud, we're missing out on the microcloth market here. We've got to release our own one. But we include one in the box. Stop including it in the box. Fuck's sake. Mae gen ti logo Apple efo, mae'n llwyd, mae'n soft and... Mae gen I fi tua 6 yn nhw. Fuck you. Soft and non-abrasive. Mae'n cael mwyn dweud nhw. Dyna beth edodd nhw. Da ni'n gwybod mae Sky Glass di dod, so falle fydd na rhai o'r pethau yma yn ôl yn yr after party, ond cyn hynna mae angen I ni fynd yn ôl I peak blwyddyn y millennials yma sydd yn neud yr hachlediad mae chi. Oes, da ni'n mynd nôl I 1997. Mae Pierce Brosnan yn Bond. Mi oedd I cyrraedd yna just
just ar peak I fel coolrwydd, ac ar ôl hyn, mae just yn mynd fewn I weird Roger Moore territory. That's right, pawb. Byddwch yn barod. Ochr arall yr diddly-doo-doo ma. Barod am Tomorrow Never Dies. Welwn I chi. Ochr arall. Sio chdi cael oedd y gitar riff na. Mae'n nhw'n iwsio. Yr un yn Propellerhead. Naci. Mae gyda nhw fatha... Na. Just ar diwedd. Mae'n dod I fel I diwedd yr fatha'r... I know what you mean. Yr un yna. Ond, yes, oedd clywed y music Propellerheads ar y DVD menu basically wedi rhoi bach o weird flashback kind of freaky deaky. Mae'n un Propellerheads mor dda. Dwi'n dechrau siarad amdano. Da ni'n dechrau siarad amdano. Ond, ie, pan nath can Sheryl Crow dod ymlaen, oedd waw, ges I flashback le. Nes I brynu album Sheryl Crow, ac o'n i'n methu stopio gwrando arno fo. Mae mor dda, dydi? Oce, guys, wel, yn i'ch eich o draw. Tra. Dwi'n cweru bod y bit mam yn cael ei dorri allan. O, na, cadw hwnna fewn, Ias, cadw hwnna fewn. Dyna beth edodd o. Oce, dwi'n mynd I wneud diod fresh yn hyn. That's how she sounds. Action stations. Aye, sir. Sound the general alarm. The Chinese pilot insists we're inside their territorial waters and he will fire. An act of violence. Torpedo. It was an unprovoked attack on a ship in international waters. The promise of war. And instead of decisive action, all you want to do is investigate. My goal is to prevent World War III, Admiral. Now, the world has only one chance for peace. When will our ships be in position? 48 hours. And just one man for the job. Bond. James Bond. How much do you know about Elliot Carver, 007? Worldwide media ban. Most newspapers, radio, satellite TV. There's no news. Like bad news. I understand you once had a relationship with Carver's wife. Was it something I said? How about the words, I'll be right back? I'm from the New China News Agency. Looking for a news story? Could have taken care of him. Let the mayhem begin. Your new BMW. Will you need collision coverage? Yes. Property destruction? Definitely. Personal injury? Accidents do happen. Grow up, 007. Jacinto's developed a certain attachment. I get to work with a decadent agent of a corrupt Western power. I think you found the right decadent, corrupt Western agent as a partner. Phase 2 is underway. This holiday season, The hell is he doing? his job, the world belongs to Bond. When you remove Mr. Bond's heart, there should just be enough time for him to watch it stop beating. I would have thought watching your TV shows was torture enough. Ydy, dychmygwch, mae hi'n 1997. Mae'r hipsters ifanc yma yn siopa yn Ian Snow ar strydoedd Machynlleth, yn llosgi incense ac yn dathlu bod Jacques Villeneuve wedi ennill y World Championship ac yn cael gwahoddiad I fynd i'r cinema I watcher y Bond ffilm newydd, tra bod fi'n gwisgo shellsuit top fi a leggings llawer rhy hen ffasio. That's right, it's 1997, croeso I Tomorrow Never Dies. O, wante, joia. Dyna fy ngair, fy mhrif er am hwn. Dwi wedi cymharu fel mis hefo'r Spice Girls ffilm 90s flashback ni cynt. Mae hwn yn bleserus y ffilm I watched. Hwn ydy y ffilm gorau da ni di wneud ar gyfer y thing ma. Wow! Obviously heb watched Valerian.
Gyda ni dechrau fatha'r Cats a Spice World. Flwyddyn a hanner eitha shaky, but we're back on track rwan, medde Bryn. Ie, fatha... A, haid i fi ddeud, fatha, os dwi'n gwybod o ti'n meddwl bod fatha, pam nath ni'n dewis Die Another Day, mae'n reswm pam nath ni'n dewis Die Another Day, cos it's shit. Cos it is. Mae Roger Moore-ification, achos mae hwn, mae'n Venn diagram, sgusodwch fi, dwi actually'n agor Corona go iawn wan, boys. Oh, wow. Dim just Camaro. Dwi eisiau clywed cymhariaeth. Dwi eisiau clywed... Well, gynnau Camaro. Wel, na ni. Well, gynnau... Achos dwi wedi neud y taste test efo Aled. Scandal. Ac oedd Aled fel, ti'n weird. A dwi fel, dwi'n cheap. Dyna pan brodes ti fi. Well, gyda fi corn crunch na cornflakes. Dwi'n ma'n cael prynu cornflakes a Lidl. Dwi'n cael orders, mae rhaid i fi fynd i un ar siop gornel neu Asda i brynu special cornflakes, dechrau capitalist. Fel actual cornflakes, Kellogg's. Wel, be eisiau chdi wneud, di fel clwysiau rhyw podcast unwaith, cael y box a just newid y bag. Ie. Zero waste store cornflakes fewn iddo fo. So, anyway. Tomorrow Never Dies. Tomorrow Never Dies. Yeah, so guys. So, fel ni dweud, hwn oedd y ffilm gyntaf Bond i fi weld yn y cinema. Mae hwnna'n epic, Bryn. I love it. Mae hwn yn y Venn diagram o silly Bondi. A mae wastad fel... Mae hyn y percentage lle mae'r ddau yn gallu overlapio. Dwi'n sylwi yn... Achos, dyn ni wedi bod yn siarad... Yr rheswm da ni'n neud hwn ydi achos bod No Time to Kill Again, neu whatever, wedi dod allan yn y cinema o'r diwedd. A bod mae'r Daniel Craig films yn teimlo mor wahanol. A dwi ddim yn gwybod mewn ffordd... Mae yna rhywbeth yn cael ei golli. Dwi di teimlo... Nes i watched No Time to Die, a nes i joio fo, ond nes i ddim teimlo... what a good Bond film. Oedd hwnna'n... Ie, i fi... Oedd gwylio'r ffilm ma neu fi teimlo dwi eisiau mynd yn ôl ar ei seren arall i No Time to Die. Oce, so hydi'r thing i fi... Dwi hefo chi hefyd. Dwi'n meddwl bod fi'n rhywle yn y canol rhwng y ddau, chys dwi'n teimlo... A be oedd o, Tomorrow Never Dies, yn Bond film, ticks all the boxes, does the job. Ond be ti'n gweld ydy, mae'r formula yn dechrau... Mae'r tuxedo mae'r bach y threadbare yn y llewis a ti'n gweld o'n dechrau mynd. Un peth yda i, sorry Bryn, dwi ddim eisiau dweud, mae y menywod yn hwn, dyn nhw'n cael masif rhannau, masif, ond maen nhw i gyd fel, dwi'n watching nhw, dwi'n mynd gwybod os yna flashbacks achos bod fi'n 14 yn watcho hwn. Oedd o, bod fi just yn mynd, sbia cool. Dwi'n lyfio Menny Penny. Dwi'n lyfio Waylon. Dwi'n lyfio M. Ma. A na i gymryd cheesy girl power. A be ti'n gweld efo'r... Jyst wrth ar Benny'n dweud. Sorry, Bryn. Na. Mae hwnna'n... Dwi'n cytuno efo chdi hefyd ar y pwynt yna. Mae Daniel... So, nath nhw trio wedyn mynd yn bach wahanol wedyn yn... The World Is Not Enough a Die Another Day nath nhw trio newid y fformula ond tref cadw o fiewn be oedden nhw wedi establisho a wedyn maen nhw'n mynd wedyn i Casino Royale lle maen nhw'n taflwyd yr hen llyfr allan a sgwennu llyfr newydd a mae No Time to Die ydy'r bow ar ben yr Fortnum & Hampers Fortnum & Mason hamper oedd Daniel Craig series. Okay. So Quantum of Solace oedd y shitty caviar. Hei, na. Na i defendio Quantum of Solace. Mae gen y bad guy yna excellent plan. Very climate change aware plan. Na i gymryd yr holl ffilms Daniel Craig, na i gymryd no. Yeah. Oedd o'n ffilm da, ond oedd o'n teimlo fatha bach o fatha subplots i Casino Royale a ddylio wedi gallu strwythro fo bach o well. Mae fatha end sequence, end after credit sequence holl ffilm thing di Casino Royale. A ti wedyn yn teimlo fatha, ond mae bob dim, dwi'n teimlo Craig, ti'n rhoi'r holl thing efo'i gilydd mewn cyd-destun, a mae actually, dwi'n meddwl Craig ydy'r
boes di dallt Bond ora erioed. What my theory presupposes is bod na le i'r ddau fath gwahanol. Hynny ydy, dewch efo fi. So, mae gen ti dy Craig. Mae Craig yr era yna ydy'r Jack Reacher Bond. Right? Neu'r Jason Bourne Bond. Casino Royale, undoubtedly, clymu am hoff Bond ffilm yn y byd. Am resymau gwahanol. Casino Royale, potentially, best Bond film ever. Hands down, dim problem. GoldenEye... A ti'n siarad am y David Niven Casino Royale. Oh yeah, obviously. Like a weird creepy version. Yeah. And a hefyd GoldenEye oherwydd nostalgia reasons. No'n i fynd fewn i hwnna. Pob rhywbryd. Ond, dwi'n cedi bod o'n ddau... Mae'n teimlo... Dyna'r broblem efo Bond yn mynd mlaen rwan ydy. Mae o'n ddau franchise wahanol. Mae gen ti the overblown spy thriller, a wedyn mae gen ti the grounded espionage, kind of cyber-terrorism, speed go iawn-ishness. Whereas, mae na le i'r ddau nhw. Dwi just ddim yn gwybod sut bysyn nhw'n gallu mynd nôl i rhywbeth fel. Cos mae Tomorrow Never Dies yn y sweet spot na. O, dwi'n lyfio... Mae na warship stuff ma sydd yn teimlo'n really go iawn. Mae teimlo fel sub-movie. Ti'n fel submarine kind of movie. A mae na bits yn efo'n greit. Felly mae gen ti surprise Hugh Bonneville, surprise Gerard Butler, surprise Jason Watkins i gyd yn dod fyny yn efo, fel morwyr. Ond wedyn mae gen ti hefyd ridiculous remote control car. Mae'r stuff yna i gyd yn efo. A mae o'n kind of smush at I gilydd yn okay, achos mae Jonathan Pryce fel y crazy ass glue, just yn sticio i gyd at I gilydd. Okay, ffaith bach, ti'n gwybod pwy oedd yn cael ei considero am y rôl yn lle. Dwi'n lyfio am chwil Bryn. Please. O, mae'n gyd o Wikipedia, so dwi'n gwybod. Diolch. Gesia pwy. Ben Kingsley. Surprise Ben Kingsley. Sean Connery. Na. A boy o One Foot in the Grave. O, eich sa ti'n clywed nhw'n crio ar noson allan efo'r ffermwyr ifanc. A sa'r ffermwyr ifanc yn gweithio, bydda'n istaw, stopia crio. Okay, hold on. Mae hwn yn rhy glyfar i fi. Dwi di cael tair botel o Camaro. Dwi'n yn gwybod beth dwi'n neud. Defaid. William Morgan. Na, come on. Mae nhw'n crio. Sheep caller, quiet, Dangerfield, quiet, Shepherd, Jack Shepherd. Nope. Jesus, okay. Silence of the... Anthony Hopkins. Oh, Bryn, come on, oedd hwnna rhy glyfar. You could... Ysdi drio. O'n i just, oedd ym mhen i methu gadael Di Jones can i larlu. Oedd o just stuck yna. Di Jones, quote, Llanilar, was considered for this role, but was considered too cockney. Rhaid i ddweud, sa Di Jones wedi bod yn gret fel Elliot Carver. A hefyd, fysa fo wedi neud mwy o sens, chos yn un o'r pwynt mae'n cael ei disgrifio fel scrappy media mogul. So ni'n disgrifio Jonathan Pryce fel scrappy. I love it. Mae o'n crazy, twisted, Nehru collar-wearing Bond villain. Cos mae stuff mae'n neud yn, fel mae Est yn deud, very Facebook realistic. Ond mae hefyd yn, na i just murder o gwraig fi. Yeah. I love it. Mae'n insane. So i plano, geis dweud i plano, foelio lawr i plano. It's a film about meteorites. Mae o di conspirio efo general o China i adeiladu llong stealth i gallu sydd o British battleship i creu stŵr rhwng China a Brydain. So fe neith yr stealth ship launch a missile i destroyo Beijing.
i wedyn gadael i'r general cymryd drosodd, negotiatio peace, a wedyn grantio wedyn... cael yr Nobel Prize. Cael y Nobel Prize. A wedyn rhoi yr broadcast rights i Elliot Carver ma am camlynydd. So. Camlynydd. Dwi just yn mynd i jumpio fewn i chi fan hyn, right? Mae yna podcast brilliant, which dwi eisiau ripio off a wneud yn Gymraeg efo spin-off i'r caclediad, guys, you with me, o'r enw James Bonding. So mae yna 2 LA podcaster o'n i'n arfer gwrando lot ar, dwi'n gwrando gymaint fan, o'r enw Matt Myra a Matt Gawley. A maen nhw massively fewn i Bond. Mae Matt Gawley yn wych o improviser. Sgwennwr, ffynnu, mae'r podcast ma'n briliant. Mae Tynol Paywall rwan, ond o'n i'n gwrando nhw fo pan nad oedd o Tynol Paywall, a maen nhw'n neud rewatches o'r holl Bond films i gyd. It's a great format, guys, dylen ni jumpio arno fo. A maen nhw wastad fel, maen nhw'n dod i'r ffilm yma nhw fel, this basically is a film about media rights in China for the next 100 years. A dyna di'r joke maen nhw dod rownd yno. Yes, but it's a great plan. You can get media rights in China for the next 100 years. Just fel... Dim am beth, just am camlynydd. I love it. I love it. Oh, mae just yn insane. Ond dwi am sôn amdan hynna yn yr IMDb paragraph. Yn y plot summary. James Bond sets out to stop a media mogul's plan to induce war between China and the UK in order to obtain exclusive global media coverage. It's exclusive broadcast rights in China for the next 100 years. Global, oedd y satellite, ac oedd ei satellite o yn cymryd drosodd o manipulatio Right. Yes, cer trwy'r plot. Mae'n a lot i fynd. Dwi eisiau dechrau efo'r... Mae'r pre-title yn great! Okay, here we go, begin at the beginning. Mae'r pre-title fel level cynta ar game. So ti mewn Russian arms bazaar ar gyfer terrorists, dweud? Hwnnw ni'n lyfio. Oedd o fatha terrorist arms bazaar. On the Russian border. On the Russian border. Border with who, though? Llyf sydd wedi gallu bod yn unrhyw lefs a mae Russian massive. O be ni'n lyfio oedd, mae'r... Mae'n fatha sgdi fatha rhyw... O, marchan ffarmwr, just lan lôn. O, maen nhw'n bob dysil. Arms mart, ydi o. Maen nhw yna bob dysil. Dwi'n licio. Gei di organic grenades yna. O, maen nhw wych. Dydy Bond ddim ar sgrin am y 10 munud cynta? Na. Maen nhw'n cyddio fo am fod fatha, I James, dio. I James. Yeah. White Knight to White Rook. We need to get my man out of there before you explode the whole mountain. Hefyd, yn ystod y ffilm yma hefyd, da ni'n cael cyfuniad o Jeffrey Palmer a Judi Dench. I love it. Ac oedden nhw ar y pryd, hefyd ar cyfres BBC o'r enw As Time Goes By. Yes. Dwi'n cofio hwn. Yes. Ac yn nes ymlaen, pan mae Bond yn cyfarfod graig Elliot Carver, chos da ni ffindio allan oedd nhw arfer bod... Lois Lane. Yep. Y music oedd nhw chwarae, pan oedd o'n cerdded fyny at hi, oedd As Time Goes By. Funny. Dwi hefyd eisiau gwybod, yn y ffilm yma, yr actor Colin Salmon, sydd yn... Chief of Staff. Un o'r unig gwynebau da ni'n gweld yn yr whole ffilm, yn gweithio yn MI6 fyna. Pan bod o ddim wedi cael gwneud mwy o stuff, oedd o'n briliant. Dylse fod i dod fyny a bod fel, o'n i'n lyfio Colin Salmon. Mae teip o berson o'n i'n dychmygu oedd yn nath fynd ymlaen wneud y bil. Ie, gytid de. Achos nath, be di enw fo, Rory Kinnear, gael wneud loads o'r ffilms na, achos nath o fyny yn y late Brosnan era, yn do? Neu nath o gyd fyny, nath o cychwyn yn syth... falle nath o cychwyn yn syth yn Casino Royale. Na, oedd o yn GoldenEye. There we go. Fel, chos nath o dweud fatha, the evil queen of numbers would let you pay. Oh, yes! Ond oedd o ddim yn Tomorrow Never Dies. Na. Oedd o gyd. Doth o nôl, ond ie. Na, so nath Colin Salmon trefnu yn yr Arrowverse fel un o'r cymeriadau ar hwnna. I did not know that. I did not know that. Dwi'n lyfio edrych ar... Okay, sorry, yes. Carry on with our plot. A terrorist arms bazaar. So yeah, mae'n a bazaar going on
gwerthu... It's pretty bizarre. Gyna, tanks, aeroplanes, nuclear bombs. Na, fy nhw'n gwybod bod yna nuclear bombs yna. Ie, dyna di pwynt. Fatha, sut ti'n mynd i cael, so ti'n dreifio fyny'r tank ma, fyny i ben y mynydd ma, i cael y terrorist arms bazaar ma. Wedyn ti'n gwrdd dreifio'r tank yn ôl lawr y mynydd. Yeah, that's your problem. Yeah, it's fine. So mae'r llong allan yn y môr, miles away, ac maen nhw'n penderfynu, fuck it, let's blow the place. But my guy, let's get him out. A wedyn, so maen nhw'n launchio, mae'r bombs 4 munud i ffwrdd wrth taro'r mynydd. 4 minutes and 8 seconds. Yes. A wedyn maen nhw'n spotio, oh my god, nuclear bombs o'r awyren yna well i ni cansloi. A wedyn, dyn nhw'n methu cansloi. Na, out of range. Mae'n signal di mynd tol i mynydd. O, chi di sylwi, mae hwn yn... Spoilers, Bond film spoilers. Mae'n debyg iawn i rhywbeth sy'n digwydd yn Tomorrow... Nage, dim Never die tomorrow. Never die tomorrow. Never die No tomorrow. time to die tomorrow. No time to die tomorrow. So o'n i'n gweld lot o parallels fanna. Yeah, here oedd Bond... Possibly he could die here, now on the mountain. Ooh, could be. Yeah. Yn y ffilm yma'n unig, could possibly. So, yn yr thing lle mae o'n rhedeg rownd yn wirion chwthu pethau fyny, distraction. Mae o'n just yn bizarre yn y ffordd mae o'n rhedeg gwmpas. A mae'r pobl eraill yn rhedeg gwmpas yn ignorio fo, ond mae rhai pobl yn mynd ato fo, tre cwffio fo. Yn lle, os y pawb yn mynd ato fo, os fo'n dyn fo. Fuck, dy bysa. A mae o'n penderfynu, dwi'n mynd i fynd ar nuclear bombs ma o ma i neud siwr dydyn nhw ddim yn chwthu fyny. Ond, be os oes yna mwy o nuclear bombs mewn box ar yr ochr? Na. A beth dwi'n lyfio hefyd ydi, oedd o fatha... Paid y cwestiynu fo, yes. Do'na ddim fatha serum, do'na byd o fatha big... Sa'ch ti'n meddwl, we've got a nuclear bomb. It's a big deal. Load o bobl efo diddordeb yn hynna. Ond fatha, mwyn just fatha... Mwyn just yna, fatha, well, gyda, just cymryd ar aeroplane off o'n wylo i neu daflod y fiewn y nuclear bomb. Fine, okay. Dwi'n gorau amdano'r thing ma'n nôl lawr y mynydd. So you're doing me a favour. You're doing me a favour. Y key thing yn y dechrau yma, y cymeriad yn Henry Gupta, ie? Oedd o di dargan fod, mae hyn efo box coch neis. Dwi eisiau'r box coch yma. So mae o'n prynu'r box coch. So, remember that. Box coch yn bwysig. Ond mae Colin Salmon yn deitha ti beth yw'r box coch. It's a GPS encoder. Ie, maen nhw'n zoomio fewn yn efo ac yn deud yn di. A mae Judi Dench yn mynd, I wonder what the Americans will be more upset that they lost it or that we found it. Singer arall gan enda. Fuck, you love it. So mae gen ti'r amazing... airplane chase, ac o'n i really yn licio ejecting out of the plane and into other plane. Out in a lane fatha, backseat driver. A bydd i'n hefyd lyfyd i mae Bond yn gallu just fflio jet fighter. Oh yeah, of course. Mae o'n gwybod, da ni'n gwybod hyn ers yn GoldenEye lle mae o'n neud mae'r plane yn mynd lawr, a mae o'n goffod tynnu fo fyny, oh, he's okay. He's okay. Yeah. A mae hwn just a pre-titles di hwn. Dwi'n lyfio hyn. Mae Digital Lady, Naked Lady, Digital Lady titles yn very amserol. Amserol. Hefyd, Iestyn, Sheryl Crow. Ie, oedd o'n gweithio'n dda. Ond flashbacks i Sheryl Crow ac cofio prynu album. Dwi'n siŵr na Home oedd enw'r album. Am fod Home oedd y gan o'n i'n really licio. So this is Home. Sheryl Crow, very disrespected. Dwi'n teimlo bod hi'n gret. Mae'r llais gret gwneud. Mae'r Bond theme yma, good ranking ar y Bond theme yma. Mae hon yn karaokeaidd. Bais ys da ni byth. So ni'n licio bod ni'n gallu cwrdd fyny. Chos ti'n cael fatha'r warbling kind of until the day. Until it all away. Y pen i si ffidio allan hefyd yn diweddar a mewn fatha slight tangent. So, yn y ffilm Thunderball, mae Tom Jones yn dal yn nodyn dwytha am fatha, apparently tra nath o recordio, nath o dal yn mor hir, nath o pasio allan. Fucking great. Weird Al Yankovic yn neud
theme song ar gyfer Leslie Nielsen spy parody film o'r enw Spy Hard. Oh, yeah. Oh, yeah. A nath o'n neud y theme. A mae'r theme, werth i chi mynd i YouTube a ffeindio'r fo, achos mae'n fucking brilliant, a mae Weird Al yn genius. A wedyn, mae o'n by the way, if you walked in late, allow me to reiterate, the name of this movie is Spy Hard. You're watching Spy Hard. It's the theme from Spy Hard. A mi o'n dal yn nodyn am hirach na nath. Wow. Chos i plan o oedd i fatha recordio just y dechrau a wedi just loopio fo, a dyn y gag ydi, mae o'n fatha dal yn nodyn, mae'n edrych ar ei watch o, mae'n wyneb o'n mynd yn go. A wedyn mae'n ben o'n chwthu fyny. A hwnna di'r gag. So nath o ffindio bod o actually gallu dal yn nodyn am yr whole thing. So nath o'n neud hynna. So nath o'n manage o neud y well na Tom Jones a ddim pasio allan. I love it. Ond, parchu Tom, Pride of Pontypridd. Ar diwedd yr holl title sequence, mae'n popio fyny yn deud directed by Roger Spotswoody. Spotswoody. Roger Spotswoody. Ac yn fatha, who the fuck? Dwi erioed i clod yr enw yna. A wedyn eisiau edrych y fyny, a fatha, dwi wedi gweld Turner and Hooch, Air America, Stop or My Mum Will Shoot. Sixth Day. Na, dwi heb di wasiad y Sixth Day. OK, ie. Beth yw hanes Roger Spotswood? Ond mae'n ffynnu fod o wedi directio ffilm o'r enw The Pursuit of D.B. Cooper ar ôl i ni fydda The Mystery of Loki. So, mae rhaid oedd o oherwydd Turner Hooch, Air America, Stop My Mum Will Shoot, oedd o in good favour. Dwi'n gwybod beth di Mesmer nath o wneud cyn y ffilm yma. Na, mae'n ffilm sydd ddim yn bodoli, mae'n amlwg. So, oedd o in good favour ar y pryd, oedd. Ydyn Bruce Fierstein, ddari sgwennu'r sgript. Diddorol. Americanaidd? Ia, a nath o hefyd cyd sgrifennu y ffilm ar ôl hwn, The World Is Not Enough, efo Purvis and Wade. Sydd rwan yn gwneud the whole... Dwi'n gwybod beth dwi'n meddwl am stuff Purvis and Wade, TBH. Dwi'n lyfio, mae yna lines ffantastig yn hwn. What the hell is he doing? A wedyn mae M yn deud, his job. Yes. Ond ddod i hwnna pan... Sorry, cario mlaen efo plot. Sorry, yes. So wedyn, ar ôl hynna, Naked Sexy Lady Lady titles, great. A wedyn, ti'n fewn i South China. See-through gun, fel see-through Mac, ti ar adeg yma. Just putting it out there. So wedyn, da ni yn y South China Sea, yn dilyn be oedd o dar? Dwi wedi gwneud nodyn oedd o. HMS... Is it HMS Cheshire? No. Neu'r Devonshire. Balmoral? Devonshire. Yeah, very English. Yes, bryn y gwybod y stryd ma. Oedd y chymeriadau i gyd, oedd i acenion nhw fatha very BBC of ye olden time. So, a maen nhw yn nofio gwmpas, as you do, just yn mind my own business, ac wedyn mae yna dau mig yn hedfan dros nhw o China yn dweud, dos o ma med, ti'n bwch nofio ni, ia. Ac maen nhw'n dweud, na, da ni ddim. Da ni sti gwybod, dwi'n gwybod lle dwi, ia. GPS yn deud, ia. Ond mae GPS yn accurate to the meter, maen nhw'n meddwl, ond dyn nhw ddim yn ymwybodol fod na dirty hands tu ôl iddyn nhw efo bocs coch yn manipulatio'r GPS yn deud ti rhywle arall. So, gyn ti yr thing ma'n mynd ymlaen lle mae China yn threatnio bomio nhw, a maen nhw'n threatnio, don't shoot, ond wedyn mae gyn ti
drill mawr yn dod allan o stealth ship. Fucking brilliant. Oedd Captain Exposition wedyn yn mynd. The stealth ship is invisible, but the sea drill isn't. Because it's not black. It's not black and kind of a little bit like a Squid Game mask or something. Mae gennym ni hair stamper. But you love it. Lyfio hair stamper. Phase 1 has begun. A dyn ti'n cael munud yn y cefndir wedyn, mae'r boi dweud, maintaining radio silence. A ti'n dweud... Right, na. No, we're not. Nawr te. Drill man mynd I fiewn. Go ni ddeud bod Mr Stamper is basically the Dolph Lundgren of this film. Pretty much, yeah. Proper good henchman. Cytuno? Yndi, just fatha key de yn dilyn instructions de. Ond dwi'n dallt pam oedd y mor ffyddlon I Carver. Dwi'n dallt. Pan ti'n ffindio rwy'n sydd yn... pan ti'n ffindio rwy'n sydd yn enablo dy torture fetish ti, ti'n mynd I sticio hefo nhw'n dwy ti? I guess. Sure. Sorry, carry on. Yeah. Sea drill. Mae'n really scary. Mae hwn yn proper scary. Sea drill ma... Mae o'n weird sydd fatha lle mae nhw'n director torpedo incoming, a wedyn mae fatha, a wedyn mae jyst yn drilio twch I fan, go left, go up, fyny, lawr, safety! Ond yn I just fatha dychmygu wan, oce, so mae'r drill ma di tyllu trwad, a mae'r dŵr di rysio fewn. O rhywsut, mae'r drill ma gallu troi'n chwir. Mae'n ffain, a fyny. Fyny. Efo be? Mae'n oce. Bryn? Stop i'n meddwl amdano fo. In Bond world. Yeah, makes sense. Yeah. Stick the cat's brain arno. Mynd drilio at yr lle oedd nhw'n cadw'r bombs oedd nhw, ia? Dyna oedd y plan, ia? Am fod oedd o fatha, o'n I just, ar y pryd pan ti'n gwylio fatha, maen nhw'n drilio just I fatha, chase after that guy. Go after him. Go left. Go right. Mae fatha y reverse Pac-Man. Ie. Yr ysbryd. Dwi'n lyfio fo. Hefyd, lot o sub-stuff yn Bond films. Cos Commander Bond ydi o. Ydi o'n dod o'r Navy? O dod ydi, sy'n mynd o'r Navy. Nes I glwad fod rei pobl yn upset fod Daniel Craig di mynd trwy'r holl gyfres heb wisgo I Navy uniform. Wel, mae rhai pobl yn goffa, ti'n mo, gen nhw bethau boeni am. Un tam bach o trivia, so, No Time to Die, Another Day, Living Daylights. Tuag at y diwedd, mae'n gwisgo fatha Navy jumper ma. Mae'n really smart. Ydy ma hi. Peth ydy ddo, mae hi hefyd yn very obviously tailored. Very obviously. A ti'n meddwl fatha, na, fes rhywbeth ta. Bys y bobl Navy just fel flop. Yeah, pretty much. Chos y peth ydy... Lub ar y cuffs. Yeah, so ti'n fatha... Mae hi'n glan trwm I cadw chdi'n gynnas tra ti ar y môr. So diolch yn mynd I fod fatha cashmere, fatha fucking top rated. So mae'r jumper ar gyfer Daniel Craig yn very obviously tailored. Ond ti'n gallu prynu'r jumper na am pres anhygol. Greta I, 100%. Na I brynu fo. So, mae na abandoned ship call yn dod allan. Oh, surprise Jerry Butler. Nes I ddim gweld o, oedd o mor bell I ffwr. Nes i'n sylwi. Oedd o mor bell I ffwr ac yn y cefndir. So, mae o'n troi rownd ac yn deud rhywbeth fatha, we're taking on water. A hwnna oedd Jerry Butler yn y cefn. A gan efo ecen eitha Albanaidd, TBH. Gai just neud nodyn yn fyma. Ydy recording GarageBand chdi dal yn mynd, Sian? Yndi, recording GarageBand fi yn ffain, yes. Mae camera fi ar y llaw arall yn screwed. Oce, no ni gario ymlaen. Yeah, please gnad. Yeah, so surprise Jerry Butler. A dwi'n meddwl, yes. Dwi'n meddwl hwn oedd y ffilm gyntaf iddo fo fod mewn. Drian. Yeah, surprise Jerry Butler. So yeah, yn interim y sequence yna,
da ni'n cael y darn lle mae Caf y Media Group. Hwn di'r darn lle mae'n checio fewn bad guy meeting. Yeah. Mae hwnna fel Facebook shareholders meeting. What's on the news My golden today? retrievers. My golden retrievers. Dwi'n lyfio fa. Mae o mor high camp, spectacular. Mae'r energy mae'n bwydo off bad news. Diolch so much as fatha cnoi y scenery, fatha rwygo fo fyny, fatha shredio fo. Ac yn siofio fo fewn i'w chops. Ie. Mae'n anhygol. Faint o hwyl ydi o? Mae o'n waldio'r touchscreen, whatever device na yna. Palm Pilot fo. Ti di gweld o'n taipio? Mae Jonathan Price yn taipio, no exaggeration, bla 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 bla. Ie, pa bod yn teipio'r bit na'n Vietnam. Fatha... Ti eisiau bangio yn y keys. Oedd o effectively yn cymryd y keyboard a smasho fo fewn i'w dalcan o. Ond dyna'r beth, dyna'r Venn diagram, dyna'r sliver lle mae'r ffilm yma'n gweithio. Mae o'n ridic. Oedd Jonathan Price di dallt y briefing. Fucking gwybod be oedd o'n mynd i wneud. Achos mae pawb fel, but he's a well-respected Shakespearean actor, dyle fo'n well na hyn. Mae o'n fucking joio fo. Ti'n cael bod yn Bond villain. Plus, so, dwi'n meddwl wedi deud hyn o'r blaen ar y sioe yma. Pan ti'n neud narrative improv ar intro. Ac y reality ydy, fatha, mae pob tro'n fatha, pan ni'n dysgu oedd fatha, mae chdi fod yn barod i fod yn the protagonist os haich chdi fod. Actually, ti'n cael lot mwy o hwyl bod yn the villain. 100%. Lot mwy o hwyl. Oh my god. A dwi'n tric ffefryn fi o smalio bod gennych chi gath, bod y gath yn jumpio mewn. Oedd yn troi mwythau'r gath. A dwi'n meddwl, ie. A wedyn smalio torri gwddw'r gath. a beth sy'n gret ydy, mae pob yn cynulleidfa mynd o'n a wedyn beth sy'n neud ydy, just am laugh, ti'n smalio tablet y gath mewn i'r cynulleidfa, a mae'r bobl go iawn yn sgrechian. Fucking hilarious. So, mae yna quotes rhyfedda yn dod o'r bit yma. There's no news like bad news. A ti just fel... Os ydych chi'n fod moustache ar y pwynt yna, fes ydych chi angen o just twitlo fo. So yes, wedyn da ni'n cytio i Sexy Times. Yn den, da ni'n mynd o'r hwn i gyd, a mae James Bond yn cael Danish lessons. I'm just getting my tongue around the little Danish, neu whatever. I turned off at the point. Oh, da iawn. Bryn a fi di joio fo. Be ni'n lyfio oedd, am nes i edrych hyn i fyny, nath o deud fatha, I'll be there in an hour. Mae'n deud i Money Penny. Mae Money Penny deud, you'll be in 30 minutes. Nes i edrych o fyny, mae Oxford... Nes i edrych o fyny, you make that half an hour, and I said, hang on, Oxford to London. Let's have a look. Mae hwnna yn awr a hannar. Yeah, mad. Minimum, yeah. Bond copter yn does. Na, oedd o yn y car. Tiny helicopter. So, ti allan, ti'n gweld yr DB5, a wedyn ti'n gweld y DB5 yn tynnu fewn i'r Ministry of Defence. Oce. Hefyd, nathon ni skipio dros y bit... lle mae Elliot Carver yn ei evil bad guy group. Mae o'n deud, Mr. Jones, are we ready to release our new software? Mr. Jones deud, yes sir, as requested, it's full of bugs, which means people will be forced to upgrade beards. A Elliot Carver yn deud, outstanding. A hwnna mor funny. Oedd hwnna just fatha, fuck you, Microsoft, fatha beth. Nhw oedd yr evil empire ar y pryd. Oedd yn dangos... Microsoft mor soft rwan. Pobl oedd yn sgwennu'r stwff yma yn meddwl amdan software developers yn meddwl fatha, maen nhw'n rhyddhau efo bugs am reswm. Dydyn really. Mae'n really anodd. Oh my god. Dwi wedi cwario lot o developers, dyn nhw ddim. So,
Yes, dwi'n gwybod fi wedi cymryd drosodd, ond mae'r quote nesaf dwi eisiau rhoi allan ar hwn yn amazing. So ti'n mynd nôl i'r war room, lle mae Em yn trio ffigur allan, mae hwn yn massive, mae hwn yn huge fel World War III's coming. A wedyn mae Admiral Roebuck, a.k.a. beth enw fo? Jeffrey Palmer. With all due respect, Em, sometimes I don't think you have the balls for this job. Bryn? Perhaps. But the advantage is I don't have to think with them all the time. Yeah, boy. And he just felt... Dyna gyd yn eisiau dweud am y pishin yma. A wedyn, maen nhw'n rithro allan. A mae nhw'n cael briefing yn y Rolls Royce. Mae hwnna'n bizar. Mae hwnna, nes i rewindio fo mal. Oedden nhw'n efo whisky yn y car, a nes i rewindio fo. Mae nhw'n cael escort trwy Llundan. Ac fydda, fuck, we're having a drink with this one. Mae just yna. Judi Dench yna, mae'n ffucking cael ei taflu rownd yn y car efo whisky. Mae Judi Dench just yn fatha, fuck, mate. I can't deal with this shit. Fatha, well, see the fucking Admiral na. Na i ddeud iddo fo tro nesa. Watcha di na i ddeud iddo fo. Fucking... Balls Bref. Nes i ddangos iddo fo o'r fucker. Yeah, I love it. A wedyn fast forward a maen nhw yn Hamburg. So hyn yn un o'r pethau. So, pan mae'n cyrraedd Hamburg, mae hwn yn... I'r Carver Media Group. No. Yn yr airport. Yeah, mae Money Penny troi rownd iddo fo ac yn dweud, here's your... your cover story and your tickets. And your car rental reservation. Bizarre. So mae'n cyrraedd yn yr airport, mae Q yna barod yn disgwyl dana fo. Wante, dyma y sliver yn y Venn diagram, right? Y sliver yn y Venn diagram lle mae ridiculous Bond stuff a real life stuff yn gallu just dod drosodd am chyd. Ond y thing i fi ydi, mae nhw wedi rhoi operation y gyd at ei gilydd munud dwytha, achos mae nhw'n trio... Basically, mae'r thing mae wedi digwydd, mae nhw'n cael 30 minutes i gyrraedd y situation room. Mae nhw'n... Wedyn y penderfynu eitha rithro draw i Heathrow. Pam ti'n trio cael logic? So mae Q wedi mynd fatha, fuck, o'r haid i fi fynd i Hamburg wan. Mod i roed i blaser coch on. A hefyd, mae wedi shipio drosodd remote control BMW 750 i'r airport yn Hamburg. A maen nhw'n trio pasio fo fatha bod o'n rhyw covert job. A wedyn mae'n mynd ar rownd a joyride efo'i fucking remote control. Ond gawn ni pwysleisio'r pwynt pam oedd o yn y maes awyr yn mynd i fyny at y car rental service a wedyn ath Q cymryd drosodd yn y car rental service uniform i smalio fatha da ni'n car rental company a mae o'n dod efo fi. Pam ddim just fod Q yna a mae o'n gwybod dwi'n mynd i'r hangar yma yn fyna? Cos it's a fucking Bond film, mae'n gorau bod yn sneaky AF. Sneaky AF. Come on, guys. Product placement. Sorry. Anyway, yeah, shit, sorry. Bryn, ti'n okay? Oh, sorry. Watch our Sony laptop na'n dod allan o dy... sorry, Ericsson mobile phone na'n dod allan o dy larynx. Sorry, mae gen i fi darn yma. Dwi'n fawr cofio be oedd o. Ond fydwch chi atgoffa fi, how much pumping needed? You'll need to pump her for information. Pan maen nhw'n back a Rolls Royce, mae lovely Samantha Bond. Yeah. She's just legendary yn mynd... so maen nhw'n dweud, you used to have... Emma dweud, you used to have a relationship with Carver's wife. It's like, well, you just have to pump her for information. Well, dyna beth edodd y hyn. Ond, beth dwi'n lyfio ydy, maen nhw wedi newid fatha cymeriad Judi Dench o GoldenEye i fo i... Tomorrow Never Dies. Tomorrow Never View to a Kill. So, yn hwnna, yn y GoldenEye, oedd hi fatha, Bonds, you're a sexist, misogynist... Disposable, yeah. A wedyn yn y ffilm yma, fatha, they're just... Mae just yn yfed whisky yn back y car. Mae di stopio gifio ffwc. Mae nhw di peidio rhoi... Mae nhw di rhoi... Mae nhw di deithi, dim yn cael retairio ta mae hi'n 65, so mae'n fel, ffwcio chi. Dwi'n mynd i yfed whisky chi gyd, a just fucking dim gifio shit am hwn. So be, ti eisiau mynd a cael chlamydia fucking dos, mate. Cero ma, da ni'n ganol yr AIDS crisis, mae fyny i ti, be
precautions wyt ti eisiau cymryd, James Bond. Fuck off. Just do it. Yeah. So, mae'r cyrraedd... So, Mae'n cael ei remote control BMW... car thing, dydy. Mae'n cael ei BMW Mae hwn yn darn 750 dwi'n derbyn o James Bond, lle mae'n Love it. darganfod rhywbeth newydd, a mae jyst gallu neud o'n syth. So, A hefyd, fucking genius. Hwn oedd yr amser lle ddaru'r producers just mynd yn nuts ac maen nhw'n meddwl, beth yw'r un o'r pethau mwyaf ti'n associator efo James Bond? Yr Aston Martin. A maen nhw'n penderfynu yn GoldenEye, nhw'n i cael BMW Z3 ond ddim really iwsio fo. Gafodd o'i iwsio un waith yn America, chys nath nhw eto shipio allan y car o Brydain i America iddo fo gallu just redag y gwmpas cyn mynd i Cuba. Whatever. So the Z3 eitha sporty. Great. Okay, fine. Fair enough. And y ffilm yma, nath nhw defnyddio BMW 750. So basically, very dosbarth canol, Bond film viewer. Wel, ia, ond eto, maen nhw'n hefyd di hedfan... Ti'n di gweld y bankers dwi di gweld yn ffocin Llundain. Talk to me, Bryn, be maen nhw'n dreifio? Range Rovers? Yeah, Astons, Porsches, a bod math o... He's not a good banker. Yeah, not a good banker, yeah. Mae o'r real banker. Ond, yeah, complete and utter banker. So, mae o'n trefynu'r party ma, dydi? So, yeah. Party. Dwi'n lyfio'r party ma. Mae o mor 90s. Mae o mor... Yeah. Mae'r dillad i gyd very bodycon, very German, fel... Dwi'n lyfio fo. Sorry, yes. Lle da ni'n gweld golwg gyntaf ni o Terry Hatcher, fatha... the X. The X is here. Terry Hatcher. Wante, mae'r necklace mae hi'n gwisgo, dwi'n cael flashbacks o, dyna, mae gen mam jewelry fel yna, nid i gwisgo jewelry fel yna i prodas fi, fel, mae hwnna'n very of its time jewelry, smart. Dwi ddim yn gwybod am Terry Hatcher, fel, dwi'n teimlo, mae hi'n attractive, a mae hi'n smart, ond dwi ddim yn teimlo bod hi'n digon o femme fatale vibes yn hwn. O hi newydd gorffan... New Adventures of Lois and Clark. Yeah. Newydd orffan. Oedd hi'n massive 97, doedd? Oedd hi'n everything. Am fod oedd hi ar rathu guest appearance ar Seinfeld hefyd. Ond be di teimlad eich chi amdano? Fel, swn i di lyfio gweld rhywun gwahanol yn y rôl yma. Dwi'n mynd... Mae hi very of her time. Ar y pryd, dwi'n cofio o'n tynnu fi allan o fatha, Lois Lane. Dyna o'n i'n meddwl. Ond ei fel, who's big in 97 sa di gallu bod yn hwnna, Victoria Spice. Ti'n trio... Mae'r party na'n really debyg i'r party scene yn Spice Girls, TBH. Ti'n gweld yn y cefn fel mae'r BMW yn tynnu fewn, mae'r Spice Bus just yn y cefn y shot. Mae o'n very Spice Bus vibes. Drws nesa i Bus Q. Licen ni just deud, ma gwisg Michelle Yeoh yn hwn yn spectacularly 90s a special ac oh my god dwi'n caru hi yn hwn Michelle Yeoh dwi'n caru Michelle Yeoh Michelle Yeoh fydda could do no wrong i fi feddwl ac apparently yn ôl beth dwi wedi darllen oedd hi'n very well regarded ar y set ac apparently oedd hi fatha eisiau neud lot o'r stunts i hun Cos mae'n gallu. O'n i'n licio'r cymeriad yma yn y ffilm gan fod oedd i ryw radda ahead of its time oherwydd sy'n mae Bond Girls yn cael ei portray a falle ac fod beth y ffilm da ni'n newydd weld tomorrow No Time to Die lle mae'r Bond Girls are hard a maen nhw'n cwffio ac yn gallu neud bob dim. Dwi bron y deud, mae Michelle Yeoh dal yn high watermark. Be sy'n gutting i fi ydy bod nhw wedi cael snog, spoilers, right ar diwedd y ffilm yma. So ni wedi gallu neud heb y snog. A so ti'n gallu torri hwn allan o'r ffilm
A syna ddim byd ydi, ti'n ma, di feddwl? Ond yr issue efo'r pwynt yna, lle oedden nhw wedi newid ddenig allan o... Wel, ddim angen y snog. Na, wel... A ddim angen y snog. Heblaw am hwnna, dwi'n blydi lyfio y portread yn y ffilm, cos mae hi'n professional, a dyna gyd wyt ti eisiau. Rwy'n peth Anna de Armas yn No Time to Die Hard, neu whatever. Mae Anna de Armas yn beautiful Anna de Armas. A hi ddim yn y ffilm yna hanner digon. Nagos. So hi ddim yn y ffilm yna. Dyna fel i, make you want more. Bring it back. Please. Mae hynna actually, mae hynna'n y pwynt teg actually fatha, nath nhw just rhoi digon i chdi fynd fatha, mae hi'n ffocin awesome, bring it back, bring it back. Be nes i ddallt efo hwnna, fod oedd wedi mwynhau gweithio fo a gweld ti'n gweithio mor dda yn Knives Out. Oedd nath nhw sgwennu'r darn yna iddi hi, a sgwennu allan be di nhw'r Felix, Felix oedd yn mynd i fod y darn yna. Paid, oedd Marwola, sorry, spoilers, dwi'n cael deud o. Sorry guys, os da chi heb watched No Time to Die Enough, mae'n really... OK, oedd Marwola Felix Leiter di effeithio na fi mwy na unrhyw beth arall yn yr whole ffilm yna. Oedd o'n dda. Oedd hwnna, hyd yn oed marwolaeth fucking James Bond i hun. Oh, fuck, spoil, man. Spoilers everywhere. Anyway, sorry, Michelle Yeoh. Mae hi yn y party, maen nhw'n y big gym. Mae'n launch night, mae'n noson fyw ar S4C. Mae Elliot Carver newydd fynd yn fyw i'r genedl. Maen nhw ar fi'n nawnsio enillwyr Can i Gymru. Yndi, a mae Elliot Carver yn ei speech fawr amdan dyfodol. A wedyn, mae James Bond mewn fight efo bobl. A mae Elliot Carver di ffigur allan bod James Bond falle'n arfer cael hawd-i-dŵ hefo Terry Hatcher sef ei wraig o bla. Ond wedyn, mae'r geiriau immortal, we're off the air, as in, maen nhw wedi cwmpa off yr awyr. Fel rwy'n sydd wedi gweithio ar stwff byw, teledu, rhain ydy'r geiriau dwi ti ddim eisiau clywed. Ac o'n i'n gweld y panic yn y stafell yna, gen yr holl bobl Almeinig yna, ac o'n i fel, dwi wedi bod fanna. Dwi wedi bod fanna. So mae Bond wedi cael y fight mawr yma, mae wedi crasio trwy. A mae'n edrych fel bod nhw mewn rhyw fath o recording studio. Mae nhw yn un o'r edit suites. Gret. Ond chys ti'n gweld yn y cendir, ti'n gweld fatha you can't hear you in here. Soundproof. Mae nhw'n trwy'r ffenast fewn i'r control room. So mae eto mewn control room, music studio. Ac yn y random music studio ma, mae'na cwpwr sydd efo'r breakers i'r building i gyd. I tynnu pawb off yr awyr. Mae'n rhaid i chi ffonio y prif satellite lle yn S4C yn deud, sorry, gen ni ddim telu i chi heno. A mae'n mynd fatha, it's time, click, click, click. The Facebook cupboard to turn Facebook off. Time for a station break. A mae'n diffo the whole thing. A ti'n fatha, pam fysa hwnna yn yr stafell yna? Ond o'n i'n gweld o hefyd, yn y darn yna lle maen nhw'n dechrau waldio James. A o'n i'n meddwl, oh my god, maen nhw di overpowerio fo. Ac o'n i'n just fodda, shit, oedd o'n disgwyl hyn i ddigwydd. O'n i'n gwybod hyn i mynd i ddigwydd, pam o'n disgwyl o. Ond just fatha Hulk Hogan sort of fake play oedd o fatha, ac wedyn codi fyny a just ddechrau weldio fo. Yeah, go James. Dwi'n deitha chi, dwi'n mynd i tynnu llun trwy'r siow yma i gyd. Mae yna ddau gylch, mae yna Real World a mae yna James Bond Film Logic. A dyma yr union sliver, yr union sliver lle maen nhw'n neud sens. Mae No Time to Die Again wedi basically fynd a... Mae nhw wedi mynd gormod fewn i'r... Mae fel... Fe'n i'r Real World. Mae yna ddarn yn hwn lle mae o'n pigo fyny'r lamp, de, ac mae'n waldio'r boi dros y penw efo, a maen nhw'n dreu sound effect punch yn hitio gweithio. Oedd yn briliant. Fatha, oedd y sound effects guy... O boys y dub yn cael laugh efferno. Oedd y sound effects guy just yn mynd, fuck, dwi'n hwyr, oh fuck, just ro hwnna fewn. Eitha neb sylwi, bydd o ffain. Llawn di Gwynar, mynd i punch sound, on. Fine, done. So wedyn, na. Erbyn hyn, so mae Terry Hatcher di slapio Pierce Brosnan erbyn hyn, di dweud, dwi'n eisiau gweld ti o blaen, diawl, nes di fucking ghostio fi yn lle bynnag oedden nhw'n byw cynt. A wedyn, mae jyst yn troi fyny. Yn y hotel room o. Hotel room o.
Sut oeddech chdi'n gwybod lle o'n i? Ti eisiau jump, I suppose. Ac oedd wedi bod yn istor nefo botol o tequila trwy nos. Ond ddim yn yfed o. Be ni'n lyfio hefyd ydi fatha... O'n i'n quite yn cael fatha sens o bod digwyddiadau'n digwydd ar yr un pryd. O'ch teimlo fatha o'na fatha discontinuity yn yr amser. Chos o gyd ti fatha cover... Oedd yn cytiau cover yn ei office. Yna rhywfaint amser yn mynd heibio. Wedyn oedd ti'n cytio Bond yn ei hotel room o, cytio nôl i Carver, wedyn cytio nôl i'r hotel. A chdi teimlo fath oedd yr cut rhwng stwff James Bond digwydd mwy na lai union ar ôl i gilydd. Ond wedyn oedd gennych chdi y beth i'r Carver yn y canol. A dwi'n gael o'n nes ymlaen yn y ffilm, lle ti ddim yn quite yn dall. Ydy... Mae Bond di'n fflio o Vietnam i China, di ffidio'r cwch ma, a mae'r just... Ti'n teimlo fatha... Mae'r timeline yn quite yn neud sense. Venn diagram. Bond time. It's just non-real world. So mae Terry Hatcher yn mynd I llofft fo. Yeah, gives herself over quite easily. Ac ydyn ni'n cael a very bitey kissy scene. Yeah. Oh, so much bitey. Dwi'n dweud fatha love bites, neu bynnag, just fatha... So mae Pierce Brosnan yn enwog am cwpl o bethau yn Bond franchise. Mostly, be maen nhw'n galw James Bonding podcast hurt acting o, so sound effects o, sy'n great. A hefyd, shit, he's so shameful. It's not good. Not good. Wet mouth sounds, pawb. So, hwn di'r bit sydd yn rhoi 15 certificate i'r ffilm, achos mae o'n zipio costume design, dwi ddim mor impressed efo'r ffilm yma. Obviously, mae Wei Lin yn edrych yn great, Michelle Yeoh yn edrych yn great stuff. Oedd y ffroc ma I Terry Hatcher, lle mae hi just yn edrych fel basically Big Bird sydd wedi just bod yn rolio rownd mewn glo. A lot of flump. It's funeral chic. Yeah, funeral Big Bird. Funereal Big Bird. Yeah. O'n I ddim yn impressed, ond mae o'n zipio reit lawr i'r gwylod, a wedyn mae hi'n gwisgo lovely suspenders, so I suppose mae hwnna'n fine. So, oedd hi'n feichiog ar y pryd o beth dwi'n dallt? No way! Apparently. Poor Carver. Oedd a lot o'n hi, oedd yn gorau seithi hi o tu ôl. Ac apparently oedd hi'n licio neud y ffilm o gwbl. So, mae hynna hefyd ella'n esbonio pam bod hi ddim yn efo gymaint o hynna. Na, mae'n amlwg. Just kill me off. Yeah. So, yes, well, mae o'n darganfod gyda hi fod na a secret lab on the floor above, blah, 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 blah. Mae hwn fel side quest mewn computer game. Hi digwydd bod yn gwybod. SSL and 128-bit encryption. So, nawr ti'n gwybod. What? Ac, mae hwnna eitha hen het erbyn hyn, fatha'r lefel yna o encryption. A fod na satellites tu allan i'r secret lab ma sydd yn gwerth $300 million. A mae'n just yn ganol y thing ar top floor y deilad ma. Yeah, that's why you keep it. A beth dwi'n lyfio di, mae Ricky Jay yn dod allan, mae'n dweud, what do you want to do with the satellite? Mae'n fatha edrych yn fatha, oh fuck. Just put into space! Sent to the launch site. A ti fatha, nes di... Build am mae hyn yn gweithio? Fatha bod ti wedi gadael par o drons ar y llawr rhywbeth. Be ti eisiau neud efo'r drons ma? Dorn o fasgad bidir, de! Dyna ddim yn basgad o rai. Hwn yn swnio'n true to life. A ti fatha, does am pwynt i'r satellite bod yna, dwi'n mynd i'r stori. Yndi ddim, mae James Bond yn nocio fo drosodd, yn dydi? Mae James Bond yn nocio fo drosodd. Ond peth ydi, pan ti'n edrych cut yn ôl, mae'n just yn pwsio'r satellite drosodd, a sa'n neb yna. Ie, ond mae'n stopio nhw dringo riolo. Mae'n neud traed nhw'n frifon fod nhw'n droed noeth. Oh no, die hard. It's a die hard situation, okay. So, mae di mynd i'r secret lab ma. Mae o'n mynd i'r secret lab. Mae o'n agor y safe am bod mae o'n tu ôl i'r llun yn amlwg. Tu ôl llun, stick a porn stash. A mae'n defnyddio ei ffôn o I gael yr fingerprint off yr
fingerprint reader. Bloopy bloop. Touch ID. Be ni lyfio oedd i cael fiewn i'r secret office oedd ei iwsio'r y cattle prod. Llosgi fo, ie. A llosgi fo. A nath hwnna'n setio alarm off. Na, the 90s. Mae Michelle Yeoh yn drilio mewn i'r lock. Mae hwnna'n setio'r alarm. Definitely, achos na Michelle Yeoh di hi ddim yn y special Venn diagram. Di hi ddim yn byw yn Bond logic. Bond di hi. Ond mae Michelle Yeoh yn y scenes yma lle maen nhw'n torri fewn i'r Carver Media Network group. Mae hi'n neud yr holl stunts ma, amazing wirework ma, mewn heels. Mae o mor 90s, achos mae pawb yn gael fucking shitty heels. The slow walk down the wall scene, lle fysa rwy'n di chi seithi hi. Ond mae just fatha, look at me walking down the wall, backwards Batman. Be ni lyfio ddo oedd, fatha, mae'r henchman mae gyd just yn whipio allan i machine guns nhw. A just yn seithi bullets indiscriminately. I mae'n poeni am lle maen nhw'n poeni. Na. Mae hwn... Bond logic. Cerdded trwy lle maen nhw'n cadw papur i gyd. A maen nhw'n just fatha... A maen just fatha just seithi. A maen nhw'n fatha innocent bystanders yna. Mae hwn major fatha... Un o'r ffilms... mwyaf i fi weld yn defnyddio'r Stormtrooper logic. Good God. Mae'r boi ma di marw gannoedd o weithiau cyn cadw'r ffilm yma. Hefyd, so hefyd, un o'r pethau nath o twigio bren fi, mae'n cymeryd o'r GPS encoder ma o Pornstash Gupta. Mae'n jamio fo mewn i bocad tu fiewn fo yn ei jacket o. Good jacket. A wedyn, mae o'n cael fight efo henchman i gyd. Mae'n redeg y gwmpas. Mae o'n neidio ar fatha rhyw bodyboard kind of trolley ma. A dos am bruise, am marc ar y siwt, am byd. Mae'r thing ma di bod yn ei bocad o'r holl amser. Just yn jamio fewn i rento. Senna fo, ie. I'n problem o gwbl. Am popeth ffain. Ond... Be sy'n digwydd ar ôl iddo fo ddianc ar stop the presses, mae'n llawn gwaed achos bobl na. Yeah, they'll print anything these days. They'll print anything. Was the line. Like dead people. The gwaed dros y papur newydd i gyd. Well, Bond logic de. Na. Ond maen nhw'n... Be di o da? Dyn nhw'n cysylltu fo deud fatha, it's, you know, you need to return that... red box thing and my wife is in your room. Oh, you have two things that belong to me. Yeah. So fuck you fo, dwi'n mynd yn ôl i'r hotel. Doedd yn gwybod bod rhywbeth di digwydd i Paris Carver yn dweud. Bond should have just said, fuck it, I've got the thing. Menywod i weakness. Fysa Bond, Daniel Craig Bond, would they, fuck it, I don't give a shit. Na, oedd Paris Carver yn amlwg fel yr Madeleine Swan of this Bond. Dwi'n meddwl oedd Madeleine Swan yn really, really boring a fel bach yn annoying erbyn diwedd ac oedd hi ddim really mega effective. Mae well fel syniad. Diolch, dim just fi oedd hwnna. A mae really ifanc iddo fo, cos mae o'n really fucking hen. Hei, mae mor hen a fi. So, ti'n 58? So, yn y ffilm yma... Shit, ti yn 58 blwyddyn nesaf? Mae o 10 blwyddyn yn hyn na fi. Ffilm yma. Brosnan, 44. No, way. Mae bywyd yn bod galed. Terry Hatcher, 33. Na. Michelle Yeoh, 35. Oedd y 90s yn tuff ar bobl. Oedd o'n 54 yn neud y ffilm yma? Na, 44. Oh, reit, oce. Ond be hefyd oedd, o'ch ti gweld fatha'r yn GoldenEye oedd o'n very kind of lean, edrych reit ifanc. Oedd hwn yn fwy o Mamma Mia. A fe'n ond 2 flynedd rhwng GoldenEye a Tomorrow Never Dies. Mae GoldenEye yn peak, ydy. Hai fi ddeud, chi'n gwybod fi, massive Dalton fan. Na i gymryd Timothy Dalton be bynnag ffilms mae'n neud. Chos Dalton oedd y Bond oedd ddim yn fod i fod yn Bond.
achos oedden nhw eisiau Pierce Brosnan 2 flynedd cynt. Fuck off, yes, Ond hyd i'r peth o, so apparently, os dwi wedi dallt y stori'n iawn, oedden nhw ar fi'n annawnsio Brosnan fel y Bond newydd. Ac oedd gen y studio wneud Remington Steele fatha fyny at fatha hanner dydd i renewio'r gyfres. So Remington Steele oedd fel rhyw private eye show. A efo Pierce Brosnan. Nath nhw adnewyddu y gyfres ar 11:59, 58 fath o beth, just cyn iddyn nhw annawnsio bod fo oedd y Bond newydd. So nath nhw fucking whole lot i fyny iddyn nhw. So gorau nhw'n mynd yn ôl. Dwi'n cofio hynna. Pai ti a deithio bod Dalton yn sac yma. Fucking great. Mae'n dod o Wrexham, Pride of Gogledd Ddwyrain Cymru. Mae'n great. Mark Hughes na di. So, Fuck Mark Hughes fyny. Mae'n mynd i'r hotel. Sbio chin fo. No, fucking chin amazing. Anyway, mae'n mynd i'r hotel a mae Paris Carver wedi Goldfingerio neu Gemma Artertonio. Dyna beth edodd o. Mae'n weird, y ffordd mae'n rei sos really weird. Mae hwnna'n fucking weird. Wet mouth sounds, guys. Ie, dwi'n meddwl oedd o'n brathu eto. A wedyn mae gen ti fatha'r doctor na dod i fod. Dr Kaufman. Pwy di'r actor yma? Dwi heb di drach o fyny eto. Mae o'n really memorable. Kaufman yn amazing. Enfo ydi Vincent Schiavelli, Americanaidd, born in Brooklyn, New York City. He was selected in 1997 by Vanity Fair as one of the best character actors in America. Mae o'n amazing yn y ffilm yma. Mae o'n gwybod exactly pa ffilm mae o'n efo. I have a clear shot at your head. I could shoot you from Stuttgart. Would still create the proper effect. Fucking amazing. Okay, mae'n number o bethau fatha sydd eto fatha Bond logic thing. Mae Stamper, y main henchman. Stamper. Mae o ar y to y hotel dros ffordd. Just fatha fel y lookout. Fod i'r prif henchman. Mae o'n cael. Ar y sidelines. Mae nhw wedi gyrru Dr Kaufman i lladd Bond yn edrych fatha suicide. Mae nhw wedi gyrru'r goons eraill i gyd wedyn i'r car park i trio torri mewn i'r car i cael yr encounter ma'n ôl. Mae'r goons i gyd efo ceir i tow trucks. Mae nhw gyd yn gwisgo blazers efo Carver Media Group arno fo, a maen nhw gyd efo machine guns. Maen nhw seithi'r car ma. Mae'r bobl mynd o gwmpas i things nhw, a maen nhw fatha, machine guns, don't give a shit. Mae hyn i gyd yn digwydd, maen nhw'n mynd fatha, now you will die. A wedyn maen nhw'n Stamper, what? A wedyn maen nhw'n dweud, oh, we need you to open the car. I have to torture you. I have to torture you if you don't cooperate. You got a doctorate in that too. I said, no, it's not it's more of a hobby, but I'm very gifted. I'm sure you are. So mae o'n neud I escape. So, a mae o'n seithi Kaufman a Villa, mae'r heddlu yn quote silence y heddlu. So mae'r bullshit na digid ddigwydd yn y car park i'n byd. A mae un o'r henchman ma efo shoulder mounted rocket launcher sy'n iawn I car park. It's Bond logic, guys. I love it. Ond gen ti'r remote control car chase. Mae hwnna'n great. Iestyn, come on, ti'n gorau lyfio hwnna. Hang on, dwi'n cofio dwi'n cofio fo yn One Flew Over the Cuckoo's Nest. Pwy? Oedd o yn... Ac oedd o'n sefyll allan hefyd yn Batman Returns. Pwy oedd yn Batman Returns? Just y boi ma mewn overcoat mowr. Dwi just cofio gwynab o, os ti'n mynd ar Google Images a just teipio enw fo fewn. Yn really Mae o just oedd oh my god. Dwi'n nabod fo fel. Scary faced guy. Mae gen fo just y bags o dan I lygyd sydd yn debyg iawn I pawb sydd wedi byw trwy 2020
a maen nhw just yna. A maen edrych yn hapus, yn ei linau IMDb, Vincent Schiavelli yma, maen edrych yn really hapus. Maen fel, hey! Ond mae just y bag stanlygyd o mor ddu yn naturiol. Ti just fel, Dim yn cysgu lot na di. Na. Just edrych, maen edrych o bod gen efo problem drugs eitha serious. So wedyn da ni yn y car park chase. Mor cool. Lle mae'n cael have whale of a time. Right. Mae yna Sierra yn y car chase na. Mae yna lovely. Oed. Mae yna very late 90s Sierra arian yn hwnna. Ac o'n i fel, oh my god, flashbacks. Yeah! Sierras, massive, yn llythrenol. Nath nhw fyny'r car yna ar deryn, neu rhywbeth fel la. Un o'r rhaglenni Ysbydrec. Literally car dad ti. Ie, nath nhw brynu'r car gyn dad a dweud, reit, da ni angen, am fod oedd y car yn rhan o'r rhaglen beth bynnag, am fod y car dad yn y rhaglen oedd o beth bynnag, a wedyn nath nhw'n mynd yn hynny, wedyn ni rei pres i chdi i ni cael chwthu'r car i fyny. Dwi'n mynd abod dad ti, ond dwi'n abod digon o'na ti i fynd. Yeah? Mae'n dweud, ond os dwi'n cael bod yna i watcha do. Cross my palm with alcohol and I will let you blow my car. Dwi'n hofio bod dad ti yn fel, just rhyw fath o alternative late 80s, early 90s Ysbydrec star ma, a ni just ddim yn gwybod amdano. Living off the repeat fees. Equity just fucking rolling in fanna. Pam ti'n meddwl bod Esther yn byw mewn mansion yn Gaernarfon? Be dwi'n lyfio ydy ar fatha How Did This Get Made? Fatha pa nhw'n sylweddoli fatha ar ôl rhywfaint bod yr actorion yn y ffilm ma am cael check yn y post o'r fees o bobl yn prynu'r ffilm. So nhw'n sôn amdan fatha yn ei gryder rifin ar Sky Captain and the World of Tomorrow. Yeah. Ac oedd nhw'n dweud fatha, ma beth yno fo? Jude Law am gael check yn dweud, fatha pobl di prynu y bullshit movie ma. Ac oedd Tony Newsom sydd yn wych ar Star Trek Lower Decks. Gret. Oedd hi'n dweud oedd I hope for the sake of my teenage self that he uses the money to buy whatever the child's blood or yak's milk that he bathes in to stay so goddamn good looking. So mae'r lein yna just yn... Oedd o surprisingly yn smart ar... Fodd un o'r pethau gorau amdan Captain Marvel, ffilm nas i hoffi o gwbl. Siomedig y ffilm. What could have been? Jude Law, you know, oedd o bach o zadi yna fo. Hai fi ddeud. So, yes, oeddwn ni yn... Car chasing it in the car park. Yeah. From the backseat, drivers. Lovely. Yeah, so mae o gyda fo'r sgiliau i ryddhau lot o stuff dod allan o'r boot. Rocket launchers. A rhyw reswm, di rockets fo methu penetratio'r garage doors. Yeah. Mae rockets o'n eitha shit i gymaru ar garage doors yna. Mae'n gallu chwthu fyny ceir, no problem. No problem. Yeah. Garage doors no. Made a plot armor. So mae o'n penderfynu cael allan yn y top a dreifio'r car dros y top trwy'r wal i fewn i... Heb wybod os ti'n mynd i lladd unrhyw civilians. Ie. Hollol ffain. Avis oedd o ta? Avis, ie. A hwnnw oedd y car rental o kids yn y ffilm, ie. Great. Mae di reid y cael y car yn ôl. Mein Büro hat ein Autoreserviat. So, o'n i'n quite yn siŵr, oedd hwnna'n dubbed ar ben... Mein Büro has ein Autoreserviat. Dwi'n teimlo oedd nath nhw dybio hwnna... Ydy Pierce Brosnan yn gallu siarad Almaeneg. Anyway, mae'n endio fyny yn Vietnam. Mae ar airbase yn Vietnam, ydy o gynta? Yn agos i Vietnam, ie. South China Sea. South China Sea. Navy uniform. Chys fysa Americans ddim yn gallu cael base yn Vietnam. Oh yeah, sorry. Obviously, I'm hwnna. Any Hawaiian shirt. That was a whole thing. Wante, Wade. Bloody love you, Wade. GoldenEye, fel da ni'n deud, greatest Bond film ever made.
Fyny na hefo Casino Royale. Jack Wade. Mae Jack Wade yn efo. He is the Felix Leiter of this A be run. ni'n lyfio oedd fatha Brosnan yn ei Navy uniform, just yn edrych fyny a lawr ar Wade, a Wade fatha, just fatha, well, this is perfectly acceptable. Oedd a complete contradiction Lyfio fo. in Britain and American Ond, be sy'n brilliant ydy Joe Don Baker sy'n chwarae Wade, hefyd wedi bod yn bad guy yn y Dalton films, sydd yn ffwcio brain fi tam y bach, but na i gymryd hwnna. Ti'n cofio fo? Oedd gen fo fel yr hall na, hefo fel Great Generals. Yeah. Yes? Flashbacks? I can't remember him. Mae'n oce, pan da ni'n neud y spin-off podcast ma, mae'n mynd o'n ffain. Yeah. So maen nhw'n mynd fatha wedyn... Maen nhw'n ffigur allan, mae na Venn diagram o lle oedd yr HMS Devonshire yn meddwl oedd hi, a wedyn y cylch o lle oedd hi go iawn, a dden nhw ddim ar ben I gilydd, a wedyn nath nhw ffigur allan bod y GPS fuckery yn digwydd fyna. Dyna lle nath nhw ffigur allan. A nath nhw halo jumpio... Oh, here we go, yeah. Tom Cruise, Mission Impossible jump. Beautiful. Dyna ddim searching o gwbl, nath nhw just halo jumpio straight i'r fucking gwch. Dyma y math o stwff, right, tasen ni'n gallu perswadio Chris Nolan I wneud Bond films. Achos dyna, a dwi'n cofio dod allan o'r cinema ar ôl gwachod No Time to Try Hard, nes I really ffigur allan, oedd Al a fi jyst yn cael big chats amdan lle mae'r series yn mynd rwan, ac o gennau dau option. Option 1 oedd, maen nhw'n neud Endeavour ono fo, sef basically, flashbacks, 60, oedd nhw'n neud 60s reboot, maen nhw'n Endevourio fo, mynd yn ôl o ffilmio fo fatha fod o'n y 60s. Yeah, exactly. Oh, nice. Fel Last Night in Soho, kind of, whatever. Kingsman I... Yeah. Fath o bullshit. Dyna di number 1 theory fi. Number 2 theory fi ydi, maen nhw finally cael Chris Nolan I wneud o, a mae Chris Nolan yn Chris Nolan io fo, ac basically yn cicio pawb arall allan a just wneud the Chris Nolan Bond. Bondception. Ti deitha fi, Bryn? Fatha, combinio'r multiverses o ti'n cael Sean Connery a... Spider-Man. Spider-Man yn cwffio... Into the Bondiverse. Into the Bondiverse. Theory fi, so ti'n edrych ar be mae'r producers di dweud, fi wneud am beth merch chwarae James Bond, nath beth o ddim wneud, wneud am beth merch bod yn 007. Mae hi literally wedi bod yn 007. Lashona Lynch a mynd ar franchise ymlaen. Mae fucking heiddi fo, cos gath I ddim digon I wneud yn y ffilm yna, I fod yn honest. Dwi'n meddwl... Ni'n really flin, o'n I fel, oedd hi'n... series efo hi yn efo, yn hytrach na spin-off movie. Yes, Amazon yn mynd I financial fe I gyd. A rhoed commentary Cymraeg yn efo gen Owain Gwynedd. Brilliant. Genius. Fuck you, Amazon. Fuck you. I hate rugby, but I hate you more. Anyway, sorry. So mae'n mynd i'r llong, ffeindio'r llong, mae'n cael cool dive, bla bla bla. Gesiach pwy sydd yn y llong? Surprise Michelle Yeoh. Surprise Michelle Yeoh. Yn y llong hefyd. I think you're following me around. Sorry, yes, carry on. A mae'r vibrations mor gryr rhwng y ddau yn mae'n achosi'r gwch dechrau ffocin symud. Mae Chris Brosnan yn trio cnoi hi. Mae fel, ar ôl y gwch fod yna mor hir, fatha, oh yeah, I think now even more. Just the fuck... O'n i'n methu cael dros yna, fatha, wan am penderfynu symud? Mae'r creigia ar llong... For plot reasons. Mae'r creigia ar llong efo excellent sense o dramatic timing. Ti'n gwybod be oedden nhw? Daniel Creigia oedden nhw'n de. So mae'n sylweddoli fod na bom ar goll. Mae na bom ar goll. Mae na bom ar goll, a maen nhw'n neud i'n ôl i'r top. A wedyn mae na dodgy... Dada, look, I'm on a boat. Oh, I'm dead. A wedyn mae boi'n codi fyny fatha... Na, ti'n meddwl fatha, no way nath a harpŵn dod o fyna. Mae'r angle yn hollol wrong. A pam fod nhw'n boddran cuddio? Pam fod nhw'n boddran cuddio? Mae nhw'n mewn yn y dŵr. So mae Waylon a James Bond fel, da ni'n dod nôl fyny, digwydd bod, da ni'n mewn beautiful Thai Vietnamese traeth seas ma. It's the opportunities for travelling that I enjoy about banking. So wedyn, maen nhw'n cael eu kidnapio gan Stampa. Stampa. A wedyn maen nhw'n mynd I... Nice clothes.
Maen nhw'n cael dillad. Maen just happen to have clothes lying around. Well, of course, because mae yna whole costume department yn really angen rhywbeth i wneud yn y ffilm yma, cos dwi'n meddwl Stealth both costume department. Yeah. So wedyn, maen nhw'n endio fyny yn swyddfa Vietnam? Vietnam, ie. Carver Media Group, a digwydd bod pwy sydd yna ar ei holidays ydy Elliot Carver yn taipio fel hyn. So, sori am dyn hynna, dylen ni fod yn iwsio prop keyboard i ddangos sut oedd Elliot Carver. Nes i actually iwsio keyboard gewn fi, a man i just stopio recordio. Appalling sydd oedd yn defnyddio keyboard. Na, amazing. Venn diagram. Oedd o fatha person sydd heb di actually erioed i dynyddio cyfriadur ar y blaen. Ti'n meddwl bod o'n gwybod yn union be oedd o'n neud fel, this is going to be great. That was a choice. This is going to be amazing. Oedd o'n amazing fod nhw wedi reid penderfyniad fo, branding cwmni fo, ydy gwynab fo. Gwynab fo. Ar bob dim. Mae'n lyfio gwynab fo. Side of building. My face. Meddylia, os na hwnna oedd logo Apple, Steve Jobs. Well, neu just spectol Steve Jobs neu rhywbeth. That's great. Be ni licio yn y golygfa ma ddo? A torture implements. Y chat wedyn rhwng Wayland, Bond a Carver fatha'r digital age, new warfare, a bod matha beth fel a hwnna dwi'n meddwl ydy'r weirdly prescient ond hefyd ddim quite yn iawn kind of bit o'r ffilm ma. Bydd yn dweud, words are the new weapons, a ti'n kind of edrych yn ôl o heddiw yn ôl i fanna, ti'n mynd oedd fuck. Okay, you got it. Yeah, dwi'n dall. Dwi'n dod sôn am yr internet, ond... Ond, oedd pob beth yn eitha. Ball torture mechanism, gyda nhw. Dwi yn lyfio y torture implements. Mae Stamper just fatha, ydy o'n robots? Ta ydy o'n fatha person go iawn? Dwi'n quite yn siŵr. A mi o fatha just yn grabio Carver fatha a taflod yn gwybod fatha rhyw ragdoll tra mae Bond a Wei-Lin just fatha'n lladd pob. Sgyn nhw'n digon o security guards. Nagos. Mae'r henchman i gyd ar y ffocin gwch neu maen nhw mewn yn y firing range yn trio dysgu sydd i actually hitio rhywbeth. So maen nhw'n denu gwydyn off yr adeilad wrth mynd lawr off efo'r banner ac maen nhw'n ti'n fa? Yep, neud o lawr. So dyna ma banner thing. So, maen nhw'n sgrichen lawr ochr y building ma, maen nhw'n cyrraedd diwedd y banner, maen nhw'n troi rownd, smasho'r ffenast. Impossible. Maen nhw be, ar y 10th floor? Ar y 10th floor? Ie? Meddwl o, ie. Ie. So, erbyn yr amser, maen nhw wedyn yn gorfod mynd lawr i gwylod, allan trwy drws, ffindio motorbike, cael ar y motorbike a dreifio i ffwr. Yn yr amser yna, di henchman Carver heb di gallu cael o top floor yr adeilad, yn y lift i'r gwylod, cael ei fans nhw a wedyn chasio New build. Dwi'n gwybod. A ti fatha... Diolch, Bryn. Eto, yn sense of timing fi o'r ffilm, ti'n teimlo fatha... Fysa wedi cyfarfod i gilydd yn y lobby. Well. Fel da ni'n deud, da ni'n dod fyny a Bond Logic. Bond Logic, film logic. Wedyn, mae gen ti'r problem wedyn, nes i'n pigo fyny ar y problem yna o'r timing, ond wedyn, maen nhw'n mynd ar y motorbike ma, a radio gwmpas. Mor cool. A maen nhw'n gofyn, are they following me, following us and what? A maen nhw'n dweud, let me have a look. A mae'n dringo dros fo, getting into don't get any ideas position. A wedyn... That's literally what she said. A wedyn... A wedyn, mae na lein yn dod i fyny lle mae hi yn deitha fo go for the barrels. Yeah. A mae hi'n gwynebu yn ôl. Yeah. A wedyn, mae o'n... Sut mae hi'n gwybod fod y barrels yn dod i fyny? Yeah.
A nath hwnna really taflu fi. A wedyn- Rewindio fo, a dwi'n dweud, na, impossible. Just wedyn- fucking Bond logic. Y chase cool ma'n digwydd, ond fyny at y pwynt lle mae'r helicopter yn dod yn involved. Yeah. A mae'r helicopter, maen nhw'n iwsio'r blades fatha rhyw... Dwi'n cutting lyfio hwnna. devices. Mae'n just yn silly. Yeah. O, peth ydi, You're not getting past this. O fysa helicopters ddim yn gweithio fel la. Na. Stwan. Och, chdi'n gallu deud na helicopter di cael ei reid Ar ar crag. stand o Ie, fo. ie. Ac yn just yn aros yna. Stwan, boys. Beth dwi'n lyfio wedyn... Oedd o'n cool, Be' dwi'n though. lyfio wedyn- Oedd o'n o, cool. be' dwi'n lyfio ydi, so mae'r helicopter ma, 10-15 feet off y llawr? Ish. Ie, ie. Mae nhw yn reithio Hollol dan o fo. steady. Mae nhw'n reithio dan o fo, tafled yr hook man o fo, mae'r thing yn cael ei dynnu, wedyn mae'r helicopter yn fflio fewn fewn un o'r adeiladau a chwthu fyny. Sydd yn Ond brian o'r bobl peth na. ydi, fel ti'n gweld y helicopter mynd i fewn, mae'n mor amlwg na dummies sydd yn y seti. Granda. A mae'n just sefyll tu allan i... Ti just gorau mynd Doedd efo nhw'n fo. disgwyl i chdi weld o mewn 4K ar y pryd, sti. Oedden Oedd nhw fod i wylio fatha Sioned ar DVD. VHS. Oh, sorry. In advance in DVD Ond technology. mae'r drysa'n gorad, mae nhw'n 10 troedfedd off y llawr. Fucking, dyn nhw'n jumpio. Yeah. Ond oedd y scene cyn hynna, lle oedd nhw'n reidio'r motorbike ar Ie. hyd y to, Ie. planks a pob Ie. dim fel na. Hwna oedd y pwynt nes i pigo fyny mwyaf ar y Stormtrooper shooting. O, ie, business ie, ma. ie, ie. A fo, o'n i'n Ie, ie, meddwl, cytuno. Gen ti helicopter Wow, yn ma' nhw'n seithio na chdi, rubbish. pobl eraill efo machine guns yn seithio na chdi, Ie. ac oes neb yn gallu cadw fyny fatha. Does 'na A ddim Mae'r cover. thing na, Na. lle, Does 'na ddim raise cover. machine gun up a little Ie. bit, then shoot. Does na ddim Dwi'n cover, does na byd, maen nhw just yn mynd ar draws y to ma. Dwi'n lyfio'r llinell, a wedyn mae'n cyrraedd diwedd hyn am yr helicopter thing ma. Mae hi'n deud, trapped, a mae o'n deud, never! Dwi'n lyfio fo. So, absolutely lyfio hynna. Mae wedyn maen nhw'n mynd fyny'r Shower cool scene. bike shop. Oh, shower Shower scene. scene. Lyfio'r shower scene. Lle maen nhw gyd yn lyb ac yn sweaty, a wedyn yn lyb eto. a O'n i'n wedyn- mynd dallt o. wedyn fod... Tyma, gen ti'r amazing kung fu sequence wedyn. Yn y bike shop. Ond, tywod, fatha Batcave hidio, and it's not so secret. Sut Ie. fod nhw i gyd yn gwybod fatha, dyma lle ma hi. Ia, pwy ydi rheina? Pwy Yy, ydi'r boys sy'n dod Sy'n i'r gweithio'r general ma nhw. General Chang, Ie. got it. Ond- Achos mae hi'n Chinese CIA kind of person, A ia? be dwi'n thinking ydi, mae hi'n diag o wrth y fo, jumpio'r beic, reidio'i beici am rhywfaint, wedi mynd i fewn i back Super secret layer here. Mae Bond fatha wedyn yn troi fyny, a ffindi hi fela, fatha dos am... Na, mae o'n iwsio super bomb skills fo. Ie, edrych ar y pobl sy'n symud yn weird yn Ie. ganol y pobl eraill. Ie. Ie, mae'n clyfar. Go with it, Bryn, mae'n clyfar. Ond mae Michelle Yeoh wedyn yn cael cyfle i just wwpio'r boys na i gyd. Michelle Yeoh stunt. Mae o'n dod i fewn yn amazing, ie. seithi'r boi ola a meddwl, it's lucky I Mae o'n- turned up. I think I could have handled that. Mae'n Indiana Jones efo. A Cytuno. a wedyn gyn ti'r fatha'r... Lovely monitors coch setup. Ie. Dwi'n licio hwn. Mae nhw di talu ffortiwn i cytio'r lle yma. A beth yna wedi lyfio amdan setups fel la ydi fatha... Mae'na sketch Mitchell and Webb lle mae'na fatha bildar fatha boi rogornal fatha beth yn dod i'r evil lair i ffitio fatha revolving trapdoors ma. A mae o fatha... You what, mate? No, you can't do that with that wall. That's a load-bearing wall. You can't do that. You have to put a steel beam in. So, well, money is no object. So, well, it's not a case of money, mate. It's like, if you take that wall out, the entire place is going to fall down. So, dwi'n still love you. Dwi'n still meddwl amdano fo pan dwi'n gweld fatha'r
cwpyrra ma'n symud ac yn... cracking set-up gen i hi Brilliant. O pam fod y draig yn anadlu tan? Cos Bond logic, yes, Bond I am logic. Chinese in Vietnam, I have... Yes, Fire dragon. because stereotypes, yes, postly. Okay. So wedyn, So ma' nhw rhywbeth ma' nhw'n ffigur allan, ma' rhywbeth digwydd off y coast llong arall, mae How long Carver bay? yn mynd i... Ie, mae Carver yn mynd i suddo llong arall a esgus bod hi di seithi misail fewn i Beijing. Mae gen nhw lot o very shaky helicopter shots. Nice. Yn y ffilm yma, ac o'n i fel, mae drone shots wedi basically gwneud yr shaky helicopter shots yma'n redundant erbyn hyn yn do, cos mae hyd yn oed, mae hwn yn good, big praise film, a ma'n fel... Mae rei fideos ar YouTube lle maen nhw wedi stabilisio'r opening shots films fatha tywod hedfan fewn i New York ac maen nhw yn shaky helicopter footage a maen nhw'n stabilisio nhw ac maen nhw'n edrych gymaint Ma'r well. neis. Dydyn nhw. Ond oedd y technoleg ddim yna, Mae hwn yn eto un o'r pethau fatha timing y ffilm sydd yn bygio fi. So maen nhw'n penderfynu gyrru negas i M ac i'r Chinese government yn dweud dyma beth sy'n digwydd. Maen nhw wedyn yn cytio fyny hedfan i China talu i ryw fisherman seilio o gwmpas y lle. Wedyn search yn yr airbase, cael ar yr stealth ship, Stealth boat. trio roed y bombs ar y stealth ship, cael ei dal, dod i fyny efo plan arall, a mae M ond wan yn troi fyny yn y war room yn deud, it's Carver, he's having us on. Falle bod hi di bod adre efo gŵr hi. Da ni'n gwybod o'r later Oedden films. nhw'n gorfod sobri hi allan, dyna oedd o. Oedd hi di bod yn yfed whisky yn gefn Rolls Royce. Oedd hi di pasio allan yn gefn y Rolls Royce, oedd money penny mynd, oh fuck again. So, mae gen i... Get him some coffee. Get him some coffee. Yes, fine. Double shots. Mae hi yn... so, maen nhw'n penderfynu mynd a ffeindio ffordd maen nhw'n ffigur allan na stealth boat ydi o, a maen nhw'n ffigur allan bod Dr No style, bod y bobl fel, na, lle ni'n mynd a llonga ni fanna fi nos, maen nhw'n cael ei sydd o. Okay, maen nhw'n haib yna stealth boat yna. So, maen allan y stealth boat, a wedyn, da ni'n intercytio hefo. Wante, o'n i'n meddwl na hon oedd y Devonshire, ond chi'n deitha fi'n y Devonshire oedd yr un oedd wedi sydd o. So, ai hon dy'r Cheshire. Yr HMS rhywbeth. A mae yna surprise Hugh Bonneville yn edrych... Bedford. A bod hwn oedd y pwynt nes i bigo fyny, o'n i'n fed up o gweld yr enwan dod i fyny ar sgrin mewn fucking font diawledig. Horrible font! Oh my god. Horrible! Mae'r DVDs hefyd. Pam oedd yn gorfod bod mor hyll? Achos simple. Wel, mae'r subtitles i gyd ar font... fel subtitles font oedd y gyd yn dofynu arno ar y DVD gen i fi, so mae'n amlwg na just copy dros fel yr un ffail ydi o, maen nhw just randomly upgradeio fo i well safon. Oedd o'n hyll. Na hwnna di o, a just subtitle text ydi o, mae'n horrible. Ond nath chi bigo fyny am fod pam nath nhw dweud, it's in How Long Bay, nes i fynd, hang on, I remember this, a nes i fynd i pwys a pause a mynd i Google fatha How Long Bay, James Bond, the man with the golden gun. Yr un lle fydd ydyn nhw? Ie, yr un lle. O'n i ddim yn gwybod. Dylsen ni, mae'r Bond i gyrybwyll podcast ma di cwmpo cyn iddo fo gychwyn, achos da ni'n gwybod y shit mae est. Hyd i'r peth fydd ni darganfod yn ganol, a dyna pam da ni yn bod... Dwi ddim hyd yn oed yn jocio, dwi up for mini-series. Yeah. OK, bob pethefnos, right? Da ni'n neud un o rhain, a wedyn da ni'n neud Bond i grybwyll. 2 thumbs up gan Bryn. Yes, then. Oh my god, mae rai fi brynu'r fucking box set na wan. Mae gyd... OK. Fedrai'n rhannu fo trwy screen share. We'll figure it out. What, Sherlock? We'll figure it out. Figure it, we'll do it live. Okay, so surprise Hugh Bonneville. Ond pe dwi'n meddwl chdi, sut fod y stealth boat methu detectio y dinghy boat? O'n i'n bach fel, bysa'r stealth boat ydi ffindio'r dinghy boat a Bond yn domlaen ers fel. A'r peth ydi, wedyn hefyd, o gyn nhw fatha security cameras, so mae
Bond yn igon safi i wybod bod y security cameras yna. Mae Waylon, mae wedi cael dangos bod hi'n just mor competent, os ddim mwy competent na Bond. Di hi heb di spotio'r security cameras. Mae Stamper yn cael ei yrru lawr na i cael gafel yn ei. Yeah. Just i setio fyny fatha'r endgame, yr thing ma. So mae Bond yn ei good spy trick. Mae'n cymryd boi di marw, a wedyn mae'n dal allan, a mae'n fel da. Mae'n cwmpa fyny dŵr, mae'n fel gret. Da ni di lladd James Bond. O'n i'n meddwl bod yn good spy shit. Dyn ni'n gweld hwnna'n aml. Dwi'n lot o spycraft and stuff arall fel na. Clyfar iawn. So wedyn, mae'n good. Da ni'n mynd, mae di kidnapio Waylon. Mae'n mynd, big things happening. Good villain monologue o'n i'n teimlo. Fake Bond death. Fake, yeah, and a big villain monologue. Mae di rhoi hand grenade mewn pot jam. Love it. A mae Elliot Carver yn cyhoeddi, mae ei big plan ydy cael exclusive broadcasting rights in China for the next 100 years. Just 100 years. Oedd na joke fyna hefyd lle oedd James Bond Melville James Bond i marw. He's a new Anchorman. New Anchorman, yeah. Oh, lovely. Bottom of the sea. So funny. Hefyd, so mae yna surprise Jason Watkins hefyd. Dwi'n gwybod os da chi'n nabod Jason Watkins, so mae'n nativity, mae'n dod fyny mewn lot o bethau. Sa chi'n googlo Jason Watkins, sa chi'n gwybod pwy di, mae'n dod fyny mewn lot o stuff. Gan i fel, edrych ar y bobl mae gyd, maen nhw mor ifanc. Dwi'n lyfio y surprise i ban y ffilm. O'n i ddim yn licio Kung Fu fuckery nes i wneud. Nes i ddim yn oedd hwnna'n offensive. Pan mae Jonathan Pryce, so mae Waylon wedi cwffio i ffordd fyny, a mae Jonathan Pryce wedyn yn basically wneud racial slur o fynd, pathetic. O'n i fel, that's pretty racist. TBH, Elliot Carver. Oedd o just fatha... Ond mae o'n bad guy, a mae o'n cael ei farnu yn y ffilm. Oedd o'n mi weld fatha typ o beth fysa fo yn neud. Yeah, the bach yn silly. Medda fi yn y ffilm yma. Ond eto, oedd o di dailio hi fyny yn ar 10 yn dechrau'r ffilm. So lle o ti'n gallu... Dwi'n meddwl oedd y dail fyny fatha 23 erbyn yr amser i chdi gyrraedd diwedd y ffilm. So, cwestiwn gyda fi amdan yr adeg yma, oherwydd mae y plan oedd o'n mynd i bomio Beijing. Pam oedd na countdown? Pam nath na rwy'n just bwys y bwtwm bom Beijing? Dwi'n yn gwybod. Oedd y countdown yna, fel bod ti'n gallu cael rwy'n mewn Bond ffilm yn mynd T-4 minutes and counting. Oedd o really fatha... Austin Powers 1997 same year same fucking thing. O chdi fatha peth ti'n gweld yn Austin Powers ydy ti'n gweld y person ma' nhw fatha just yn pile o cigarettes ma' nhw wedi T-4 minutes and 37 and counting so mae couple of great lines fan hyn, bad guy monologue lle mae o'n mynd Bond rhywbeth fel, you always seem to have women, be oedd fel, you have something that belongs to me, wastad, and he just felt whatever. A wedyn, mae o'n mynd oedd ei monolog ma, mae'n o'r minions a fatha trio position ei hun, a mae Bond just fatha cut you off, a just fatha, sorry, I tuned out there for a second. Here we go. So, even trade Elliot Gupta for Waylon. You can't fire the missile without him. Oedd mae Elliot Carver yn deud. And it seems you can't resist any woman in my possession. A mae Waylon yn gweud, what are you waiting for? Shoot him! A dwi'n fel, yeah, good point. A James Bond fel, I told you, we're going to finish this together. Oh, how romantic. Do you realise how absurd your position is, mae Elliot Carver? Wedyn, mae James Bond yn deud, no more absurd than starting a war for ratings. Mae'n just really good back and forth, a wedyn fel blamio stuff. Y boi na, beth yna'r boi henchman? Mr. Stamper. Lle mae o'n deud, this one's for Carver. Na, Kaufman. For Kaufman. Kaufman, no, mae Stamper. For Carver hefyd. Na, mae hynna nes ymlaen. Ar ôl diwa pan nhw ar y misail. Hwna oedd y pwynt lle nhw'n cwffio ar y misail. Am fod hwna waw, oedd y boi ma'n really caru fod oedd. So oedd Stamper yn astudio o dan Dr. Kaufman, yr creepy guy,
Creepy Torture Guy. Creepy Ghost. A nath James Bond lladd fo. A wedyn, beth ti'n galw fo, spoilers, ond mae Bond hefyd yn lladd Carver. It's a pretty good kill. Gwyd goffa deud, sea drill, terrifying. Hwna'n awesome kill. Ond thing sydd eto fatha crazy fi am sea drill. Mae sea drill ma just yr hongian yn mynd air. Yep, ar rywsut mae na rail iddo fo gallu mynd mewn i'r command centre. Wrth gwrs, because builders rush job. So what, RSJ ddim yn lle iawn. Ia. So... Isio nhw gael Watkin Jones i fewn, so di wneud job. So, o'n i'n meddwl oedd yn eitha sick. Oedd yn eitha cool. Sick kill. Very 15 certificates kill. O be ni lyfio hefyd oedd, y thing that nes i really enjoyo, weirdly, oedd yr golygfeydd ar y llong, lle oedd nhw'n trio seithi a dyna gyda'r Admiral na dweud, whatever that is, sink it. Enw'r actor yw rhywbeth fel Pip, rhywbeth. It's very Admiralty. Hefo extra Hugh Bonneville a extra Jason Watkins yna fo. Oedd erbyn y pwynt yna, oedd yr acenion di mynd full on English. Ra. Oedd Julian Rhind-Tutt o gyd ti... Oedd Julian Rhind-Tutt yna fo. Fel, like, teenager. A ti fatha, yeah, whatever that is, sink it. A fatha, okay, yeah. The Chinese have said, we have no problem with you happy hunting. Yeah, we too have the contact, but we won't take any action unless it turns towards China. Until then, she's yours. Happy hunting. Happy hunting. Yeah. Caru fo. Fel am Chinese. Absolutely caru fo. So wedyn, explosions, lladd, so mae Waylon yn ffain, Mae hi'n cael gret o look yn yr engine room, lle mae hi fatha just yn seithio'r things ma, Mae fel, beth ti'n galw fo ffilm? Mae Chow Yun-Fat wastad yn nhw. Oce, na i trio cofio beth yw enw'r director na. Ti'n fel y director oedd yn ei wastad like really big Hong Kong action movies ac Chow Yun-Fat yn nhw i gyd. God, beth yw enw fo? Carry on, guys. A wedyn mae Bond a Stamper yn cael fatha rhyw running gunfight efo'i gilydd. Y lladd Carver ag rhywsut mae Stamper yn dal Waylon. Ar ôl lladd Carver, mae Bond yn jumpio ar y missile, dechrau dismantlo fo, a rhywsut diolch di clywed Stamper ddod i fyny. Efo penknife, rhan fath, ie. Ond peth ydi, mae Stamper di manage cael fyny... John Woo films. Mae Stamper di manage cael fyny at y missile, di clymu hi i fyny... Heb sylweddoli efo'r sŵn efo chi. Ia, a mae hi'n effro, so di hi heb di gweiddi i James fatha beth, a tramio ar y missile. Bond time. So mae o'n cario ymlaen neud, mae hi'n tamled peth ydi, mae hi'n fwy o spy na Bond, chos mae hi'n deud... Mae hi'n bloody brilliant. Chos mae hi just yn deud, fatha, mae hi'n gwybod, fatha, dwi'n tamled y things meddwl fo, dwi'n mynd i farw. Nath hi'n neud y cynt, fatha, the fuck are you doing? Shoot him and let's be done with this fath o beth. Bond ydy'r unig sentimental yn hwnna, mae hi just get the job done. Mae o'n gwllio'n hi fewn i'r dŵr, mae o'n neidio ar y misal, ac ar y pwynt yma, mae bob dim yn ffocin chwthu fyny, mae Cafa di marw, mae Kaufman di marw, mae pob di marw, ac am ryw reswm o dal i gon-motivated i trio lladd Bond yn lle edrych ar ôl i hun. Bond logic. Ond ar y diwedd, beth sy'n bygu fi, fel dwi wedi sôn o blaen, prif problem fi ydy bod ar y diwedd, maen nhw gyd wedi sefeifio, popeth di ffrwydro, mae'r bits o'r stealth ship gyd mewn darnau ar hyd y llawr. Ond mae Bond a Waylon yn cael quippy snog ar y diwedd, ac o'n i just fel, ti'n ma be, heblaw amdan hwnna,
great film. Ac o'n i just felt, dim angen, like, pam bys hi, mae hi'n actual professional. Mae nhw newydd fod trwy, like, massive, like, operation yma. A be ni licio diwedd hefyd oedd Money Penny, M yn dweud i Money Penny, fatha, Money Penny, take a memo. Mae'n dweud, Elliot Carver, missing presumed drowned. Fatha, oh yeah, that's not a Robert Maxwell reference. Yeah, 100%, on his yacht. Yeah. Love it. Mi nath, os na, fod chi'n gallu cwyro fi o'na, mistake yn y diwedd na, lle oedden nhw ar y gwch yn cyfeirio fod Bond a Waylon dal yn fyw a di neud. Ond oedden nhw'n di clywed eto. Oedden nhw heb di clywed gyda nhw a methu ffindio nhw. So oedd hwnna'n dodge AF. Oedd hwnna llanas yna. Oedd hwnna un arall oedd di taflu fi, bullshit. Bond Logic. Guys, oedd hon yn good film? Na, good bad film? Bad film? Neu ffilm nathon ni kind of licio? Good bad film. Oedd hwn, ffilm nes i kind of licio. Fel o'n i'n deud gyna, mi nath o neud fi feddwl, ffoc, dwi eisiau adio seren extra i ffilms Daniel Craig i gyd, oherwydd bod hein mor... Ma'n nhw'n... Dwi'n gwybod be di amdanyn nhw'na. Be di amdanyn nhw? Mae'r guys... Nath nhw hitio'r marc efo GoldenEye. Do. Ond wedyn mae'r gweddill yn nhw yn disaster i Pierce Brosnan, dwi'n meddwl. Ar ôl hon, mae'n mynd yn horrendous. Mae'n mynd yn horrendous. Peth ydi, o'na bit, dwi'n meddwl, yn The World Is Not Enough ac yn Die Another Day, oedd yn dda. So os ti'n meddwl wan am Die Another Day... Ond y bit so The World Is Not Enough, na i gymryd o. So yr golygfeydd yn Barcelona, na chi, Madrid? Bilbao, diolch yn fawr. Yr boat chase lawr y Thames, a various bits o The World Is Not Enough, great, loved it. Die Another Day... Sophie Marceau. A bit yn Die Another Day o Hong Kong tan iddyn nhw cyrraedd yn Iceland. Die Another Day nes i enjoyo fo. Chos oedd hwnna eto oedd y bit oedd y classic one. Blaw am Halle Berry, ond we don't need to go into that. Mae hi'n Oscar winner, guys. Fe ddigwyddo? Dal classiest move ever, o'n i di meld Halle Berry yn troi fyny i derbyn y Razzie am Catwoman. Dal classiest move ever. Mae'n troi fyny, mae'n derbyn o roi speech a bob dim. A mae'n diolch i pob oedd yn y ffilm. Mae hynna mor dda. A hi just fatha, yeah, no, I'm going to own this. Yes. I'm going to own this. Ond, good bad film. Yes, ti'n falch? Sorry, o'n gyn nhw fformula, oedd fformula di cario ymlaen o amser Roger Moore, oedd yn gwybod beth o'n neud, oedd di trio rhywbeth o'n Timothy Dalton, oedd di gwaith gweithio, oedd yn trio mynd yn ôl i'r fformula yna yn stwff Pierce Brosnan, ond oedd nhw hefyd yn trio ffindio'r stael newydd. Chys o'r blaen, o'ch di gweld fatha... oedd yn odd i Bond neu fatha cold-blooded kill. So gen ti Kaufman yn ei cold-blooded kill. Hwna'n actually bach yn odd ar gyfer Bond. Ie, fel wff. Ar fel y drop. Fel dropio fel, mae'n eitha fel execution. Ti'n gweld wedyn yn The World Is Not Enough, mae Bond yn brifo. Ti'n gweld hyn o'r blaen. Mae'n visibly injured fath o beth, chos mae gen i fraich yn y sling a bob dim. Die Another Day, mae gen ti bits yn title sequence lle mae Bond yn cael ei tortro. Ti'n di gweld hyn o'r blaen. So maen nhw'n trio bits newydd a ddim quite yn gwybod be maen nhw eisiau neud efo fo. Ond maen nhw'n dal yn trio dal ymlaen i'r fformula, chos maen nhw'n gwybod bod y fformula yn gweithio. Ond yn trio neu mwy. A maen nhw'n cymeryd a wedyn i rwy'n fatha beth di enw fo nath dweud Casino Royale. Ie. Yna chi'r director. Ie. Martin Campbell. Martin Campbell oedd yn... Martin Campbell nath GoldenEye a Casino Royale. Right. What a ledge. So nath nhw penderfynu wedyn just strip it all away ar gyfer Daniel Craig a just gweld beth nhw'n gallu neud efo fo. Ac oedd hwnna wedyn, dwi'n meddwl, oedd yn y marn ni y peth gorau i neud. A dyna be oedd y ddolion nhw wedi neud efo Brosnan. Fos nhw wedi gallu cael yr fatha'r yr bron y thuggish elements na oedd
Dalton di trio wneud, Brosnan-ish yn trio eipio mwy o môr, ond lle Craig yn mynd am yr thug in a suit kind of mentality. Be oedd, yes, ti na ddewis hwn. Be oedd y wneud i ti ddewis hwn lle cynta? O'n i di edrych trwy'r cyfnod Brosnan ag Yn gwybod bod na rhaid gwael ar y ceis. Ie, oherwydd nes rhyw 5-6-7 blwyddyn yn ôl, mi nes i wylio y bonds i gyd mewn sequence. Nes i rei gorau o'n Her Majesty's Secret Service. Ond oedd na rhywbeth amdan y ffaith fod yn wedi gwneud Spice World a'r ffaith fod oedd hwn yn ffitio fewn efo'r cyfnod a oedd o ddim mor wael a dwi'n cofio y ddau oedd yn dod ar ôl hwn ond fod ni'n meddwl fyswn ni'n chwalu heina fyswn ni'n tynnu nhw ddarna a fo hwn efo rhyw fath o basis ag rhywbeth i ddeud amdan y cyfnod da ni'n byw yn ddo rwan. Mae'n cyd-fynd efo Facebook a shit fel la, so mae'n ffitio fewn, so nes i ddewis o'r herwydd hynna, oedd o'n gweithio o ran y cyfnod da ni'n byw yn ddo a fod o dal ddim cweit yn ffilm gret. Dwi'n Bond ffilms oedd cyn Brosnan nôl i Connery. Dyn nhw ddim yn fatha'n IMDb top 250 type movies. Lle stwff mae Daniel Craig di wneud yn contenders ar gyfer o. So mae hynny'n, dwi'n meddwl, yn arwydd o... Gwni fatha... Dyfyrtu mewn i... Never say never die another living daylights. Yes. Okay. O'n i'n flin yn dod o y ffilm yna oherwydd o'n i'n meddwl lle mae ffilms yma di bod. O'r dain God, dwi'n methu No Time to Die. O'n nhw'n gallu neud ffilms fatha No Time to Die oedd yn gallu yna gyn nhw i neud o a dyn nhw heb di neud o'r blaen. Dychmyga os nhw'n gallu neud cyfres o'r ansawdd yna o GoldenEye holl ffordd trwan. Ond pulpy dyn nhw, dyna di'r whole point ydyn nhw, bo nhw yn... Nhw oedd y Marvel... Hein ydy'r Marvel movies cyn y Marvel movies. Ond hyn ydy'r pen Mae'na dal rhyw fath o ddymder yn elfenna o'r Marvel. Mae Marvel yn gallu neud at least elfen o ddymder yn efo. Mae'r stwff Bond fatha advert efo rhyw fath o stori'n cymysgu cynnychdu'n at ei gilydd. Ie, digon teg. So, ti'n teimlo fatha mae No Time to Die actually efo stori... So, mae 2 awr o ffilm a nes i ddim teimlo fel bod o 2 awr. Ond y cwpl o ddarnau llunesu. Ond ie. O'n i fatha... Ar y cyfan. Ia, oedd nhw fatha... Oedd y teimlo di peisio yn rhaid da. Ac oedd be oedd y digwydd yn... Doedd nhw'n teimlo fatha bod yn re-indulgi ac yn ddim eto fatha trio rithro trwy'n y ddau bethau. Oedd nhw actually neud sanwyr efo'i gilydd. A... O'n i'n flin i ryw radda bod nhw di methu neud ffilms fel a cynt. I fynd efo'r pwynt yna, Mission Impossible, really, dwi'n meddwl nath newid y ffordd oedd nhw'n edrych ar James Bond, a nath Mission Impossible dod allan blwyddyn cyn yr un yma nath ni wylio. Ac so oedd nhw wedi ffilmio hwn yn barod, really, ac oedd Mission Impossible neud lot well na ffilm yma. Peth ar Jason Bourne ffilms i gyd yn dod allan yn do. Ac chys dwi di bod yn meddwl es ipyn fatha pobl dweud pwy di'r Bond nesaf ni fatha just put it to bed 50 years it's been a good run Wel dwi mwy fel pwy ydy'r creative team cos dydy'r castio ddim necessarily yn golygu lot ond os ti'n castio rhywun then mae'n a creative team hefyd a nhw sy'n mynd i fod yn neud theori fi di just
Put a line wow. under it. Bryn, mynd i bleed it dry. gadewch i ni stopio'r money-making machine yma. A hynny di'r peth, mae'n bres yn mynd i cael ei wneud, so... Ond eto dwi'n teimlo fatha be... Series fydd na. Dwi'n licio'r syniad... Diddorol. Mae syniad yna... The Saint. Spooks, ie. As long as dim bod o fatha'r ffilm Val Kilmer, da ni'n oce. Dwi yn gweld ein amserydd ni yn mynd yn eitha uchel mis yma, so dwi'n mynd yn neud super quick. Guys, da ni angen neud lightning round, round y fellten ar gyfer yr after party. So dwi'n mynd i enwi chi, da chi'n mynd i deud eich beth after party chi mewn 3 munud neu llai, a really mynd amdani, a wedyn gyrru pawb i gwely, achos mae'n mynd yn hwyr iawn. Bryn, beth sy'n yr after party hefo ti? Beth ti di bod yn watcho? No Time to Never Say Never Die Living the GoldenEye Daylights. Got it. Great movie, loved it. Definitely worth trip i'r cinema. Nice, got a references bach lovely trwyddo fe gyd i'r bonds o ddi gyn ti'r cymeriadau chdi'n licio gweld chdi'n teimlo oedd nhw'n really enjoyo hynna yn beth nhw'n rhaid at ei gilydd so plus mae'r golygfeydd lovely, beautiful teimlo oedd sy'n wedi gwneud mwy o defnydd o Lashona Lynch Cytuno Alma Dabras, did you call it yn iawn? Anna Darmas. Diolch yn fawr. Anna Darmas, hefyd Knives Out. Os chi'n gwylio hwnna, gwylio hwnna. Oh, fucking great. Nice dress, Anna. Brilliant o ffilm. Creepiest, cicio fewn hwnna. Oh, yeah. Be ni'n licio efo Knives Out oedd acen Daniel Craig Craig. A be dwi'n lyfio o'na rhywun wedi suggesti ar Twitter wedyn i Ryan Johnson dylia a Knives Out 2 lle cymeriad Daniel Craig cael acen hollol gwahanol a ddim yn esbonio pam bod o di newid a Ryan Johnson atab hwnna dweud alright, we'll think about it. Yes, 100%. A so ni ddim yn poeni o gwbl, cos mae Benoit Blanc just fel, cymeriad ridiculous. Absolutely. Ddim hyd yn oed actually yn detective da iawn, really. Na di, hynna di'r peth, mae actually really ddim. So dwi'n kind of dubious sy'n ma'n mynd i fod yn neud number 2, dwi'n mwyn gwybod. Ond Ryan Johnson hefyd Break. Great o movie. Heb weld Break, isio gweld Break. Diolch ar gael yn nynlla. Ar gael nynlla. No way. Ni bod trefo ni. Ryan Johnson just yn ledge. Hefyd, dwi wedi sôn dan fo'n barod Star Trek Lower Decks Season 2. Wicked. Mae'r gyfres i gyd allan ar Amazon One. Watch it. Brilliant. I love it. Cytuno. Yes, beth yw dy after party di? Beth yw ti di bod yn gwylio gwrando arno joio? Dwi really, penwythnos dwytha oedd y teulu yn erbyn fi, ond mi nes i bwysio ymlaen a gael nhw i wysio Free Guy. Ac nath pawb really mwynhau o. Mae o'n switch-off movie, lle os ti'n licio games... Achos Jodie Comer. He? Jodie Comer yn amazing. Mae hi yn bonkers yn bob dim, dydi. Just brilliant. Mae o'n just ffilm gret os ti'n i fewn i gemau ac ti'n enjoyo just escapism. Mae o'n briliant o ffilm i watchad. Bryn? O'n i dwi eisiau sôn am y cameo bach reit yn diwedd. Dwi heb watchad o reit i diwedd. Pwy yw Parin... Yr un What the Shit. Be oedd o? Just deud y Bryn, spoilers. Mae'n y Marvel yn y fo, Ie. Y cameo yna. Ie, spoilers. Too much. Bod di bod allan ys ages? Na, cdi. Na? Okay, sorry. Mae'r bit yna, fucking... Penod nesaf. Ie, mae rei pobl ar yr internet yn cysau y darn yna, ond i fi, am fod o'n i'n gwybod oedd yn dod... Ie. Oedd ni'n fatha, yeah! Pan oedd hwnna ddigwydd, oedd y cytio'r bit yna, a si fynd, fucking yes. A dyna ti'n gallu gwneud efo computer game movie, de? Ie. Mae'n gret. Ti'n gallu bod yn unrhyw beth? Ie. Ac actually, fyswn i'n deud Free Guy ydy y computer game movie gorau erioed. Mae o'n fwy philosophical, ond yn ddoniol iawn. Ffilm. Ie. Amdan computer games sydd ddim angen dilyn rheolau'r computer game.
podcast i chi lawrlwytho cyn iddo fo fynd oddi ar eich favourite podcast host oherwydd mae Spotify yn tynnu fo oddi wrth bob un free service arall oherwydd na Gimlet sy'n neud o ydy Science Versus. Mae bob penod maen nhw wedi wneud yn anhygoel a maen nhw'n edrych fewn i bob math o bethau wahanol a mae werth am fod maen nhw'n mynd i dynnu yr holl stwff i lawr a maen nhw'n deud fyddwn iawn gewch chi cael o ar Spotify am ddim ond dwi'n eisiau cael Spotify ar fy ffôn anyway, dwi'n eisiau app arall arno fo, so os da chi eisiau gwrando ar backlog Science Versus just dalwrthwch nhw rwan a just gwrando ar nhw a maen nhw'n really werth i cael, maen nhw wedi cael ei ymchwilio'n dda, maen just yn wych. A TV show, os da chi efo fo, Apple TV Plus, mae The Morning Show, Season 2, off to a great start. 5 episode i fewn, a mae fatha, fuck yeah, give me more. Syth i fewn iddo. Fyna ti jumpio fewn i Season 2, tadio werth? Na, ti gorfo gwylio Season 1. Mae'r rhaid chdi wylio Season 1. Ti'n mynd beth ffoc sy'n mynd mlaen. Cool. Yeah. Sioned? Dwi'n mynd i wneud i fewn yn really quick yn deud, so podcast recommendation fi ydy podcast o'r enw Darknet Diaries. Gan boi o'r enw Jack Rhysider, sydd yn syllafu enw fel Jack, a wedyn R-H-Y-S-I-D-E-R, ac yn i fel. Mae'n rhaid bod gen ti teulu Cymraeg, ond o'n i'n methu Google fo, so anyway. Jack Rhysider, mae o, basically, yn a lot o bob di cwyno bod Reply All di kind of mynd downhill, bach yn weird yn ddiweddar, sydd yn holl honest, cos mae o, di ddim quite be o dda. Whereas mae Darknet Diaries, unwaith eto, heads up gan o Reddit, subreddit podcasts, just great, eitha mildly non-toxic fyna, sydd yn great. Fantastic, absolutely great. Mae'r boi ma yn mynd, interviews hefo bobl sydd basically yn red team, blue team, penetration testers. Mae o gyd yn super techy hacking stuff, ond mewn ffordd dwi'n deall, a dwi'n gwybod os da chi wedi gwrando ar y podcast ma, amser hir, dwi ddim yn mega wybodus ar fel stuff mega technegol, a mae'n really mynd at i fewn i'r byd o fel testio, amddiffyn, systems, hackio, massive Russian hacks, fel just brilliant a really entertaining. Mae'r boi ma'n great. So Darknet Diaries, dwi'n 100% awgrymu hwnna. Mae o'n Patreon-ish podcast, so maen nhw'n dy hysbysebion ddim yn really drwm anno fo, great podcast. A wedyn, really gyflym, peth ola yn y show ydy, dwi wedi bod yn chwarae Hades. Dwi wedi bod, o'n i fod gymaint yn ôl mae'n fel, dwi'n mynd i brynu Hades, dwi ddim yn gwybod lle justify o brynu Hades. Oh god, mae o'r sale. Oedd hwn yn mynd on am diwrnod neu ddau ar y group chat ni, a diwan fi a Iesti just ei pryna'r ffucking... Just pryna fo, Sioned, Jesus. O'n i'n gwybod sa'n mab i'n chwarae, ac o'n i ddim yn gwybod os oedd o'n addas, ond heads up, mae o'n really addas, mae'n ffantastig. Mae fel just game anturus, di sgwenni'n amazing, mae'r celf yn stupendous yn efo, mae'r gameplay yn ridiculous yn efo, mae mor satisfying i chwarae. Ti just yn chwarae mab diw marwolaeth yn trio dengid allan o uffern, a bob tro ti'n trio dengid, ti'n cryfhau dy hynna'n tam y bach mwy, tam bod ti'n fel overpowered god yma ac yn gallu dengid dy ffordd allan. Mae just yn spectacular. Yes, dwi'n gwybod yn y copi'n ti chi. Ti di bod yn chwarae fo? Dwi di gwylio cynnan yn chwarae fo, ond dwi heb di dechrau fe ta. Dwi really eisiau fydda... Mae'n teip o gem fe drai ddechmygu chwarae drwad mewn prawn type o beth, ti'n bo? Ie, a just dal i fynd. Mae o'n really, really satisfying. Mae'r sgwennu mor dda yn efo hefyd, a'r voice acting, a dwi really eisiau chwarae mwy o pethau, achos Supergiant Games sydd wedi'i wneud, a dwi really eisiau chwarae mwy o pethau gan nhw, achos mae just y gofal a'r cyffro sydd wedi mynd fewn i adeiladu fo. Diolch mond, ges i ar sale efo points y pethau, am 4.10 ar y Nintendo Switch eShop, a diolch yn mwy na'r 20 pint, a mae'n werth pob ceiniog. Ys chi'n gallu cael... A game of the year, doedd? Absolutely heiddiannol game of the year. Just more playable, more...
a just rewarding ym mhob ffordd pan wyt ti'n cael... Ti'n chwarae fo... Os ti'n rybys fel fi, fel rwy'n sydd just yn cael RIPs mewn games continuously, ond mae rheina i gyd yn cyfri ti ag at sgiliau ti ar y run nesaf. Mae gyd fel, tro nesaf neud i well, tro nesaf neud i well. Does beth wasted time yn efo. Cos bob tro ti'n neud run trwy'r dungeons yma, ti'n ennill rhywbeth, ti'n curo rhywbeth, mae'n gret. Mwna'n swnio ideal i fi hefyd, chys dwi actually waith na chdi Sionet. Bryn, 100%, mae'n fargeinus, mae'n satisfying, mae'r fighting yn efo just yn really fel, dyna bod ti wedi cael diwrnod lle ti'n pissed out, ti fel, mae'n really fel, mae'n just, so honna, just go for it, guys, yeah, so Hades ar gael, Switch, PlayStation, Xbox, PC potentially, dwi'n siŵr, bob peth, Game of the Year, go for it, dwi'n hwyr effernol i'r game yma. Available at all good bookshops. Yeah, it's available at all dodgy games supplies. So dyna ni. Waw, dwi'n hyd yn oed eisiau sbio ar y timer achos... Bydd ni wedi torri allan yr bit. Ti'n meddwl? Bydd yn record break. I unrhyw un sy'n cyrraedd stage yma, y pishin yma mewn un o'r penod yma, da chi'n gwybod, da ni'n recordio gymaint o hyn i barach chi am fis. Just dipiwch fewn, da ni wedi gweld yn gilydd am mis, so mae'n am fis o chat i gael, does? Just i ddal fyny fo, hwn di hangout neu chi just yn cael gwahoddiad. So mae chi bod yn diolch i ni am hyn hir. Ond jyst yn steid cyn i ni fynd, os mae'n ffilm da chi eisiau awgrymu i ffilm di ddim. 1997 ffilm. Yeah, mostly. At haglediad, gyda i bigo fan neu, dwi'n ni roed ar y list. So os mae'n eigon o bobl yn gofyn am un ffilm, nhw'n ni drio hwnna. Dim horrors, please, diolch yn fawr. Dyn nhw'n ffynnu. Gwni ddim hwyl yn... Dwi just yn mynd i edrych beth yw'r top movie ar Letterboxd yr 1997. Da chi'n gallu dyfalu beth yw? Titanic? Titanic, ia. Chan ni dweebs, da ni'n gwybod. Da ni'n movie dweebs. Pati o tîm yn gallu. Da ni'n movie dweebs. Mae'n gyd yn gret, 97. Mae'r rhaglen yma yn cael ei mixio a'i threfnu a'i chapterio gan Iestyn Lloyd bob mis, so mae Bryn a fi'n ddiolchgar iawn. Iestyn Lloyd sydd hefyd yn rheoli ein social media ni, what a surprise. Fi'n neud mwy yna fod ymol. Diolch o galon i bawb sydd yn gwrando. Diolch i ti, Iest, unwaith eto, o wylod yn calon ni am sortio'r sioe allan a rhoi hi allan. A mi welwn ni chi mis nesa am 1 mlynedd ar 10 arall o'r nonsens yma. Am rwan, nos da... Pymyd yr hugen o mis yma. O, Hydref. Hydref ydi cyflwydd Unarddeg. I mean, I can't even. Gai just diolch unwaith eto i Sage. Couldn't have done it without you. Sage, for all of your podcasting needs. The small podcasts trying to build themselves into big podcasts. I ni gael handlo y cash na i gyd. So, hwyl fawr gen Iest. Ta-ta! Hwyl fawr gen Bryn. Hwyl fawr. Hwyl fawr gen i fi. Dwi just eisiau dweud... O'n i byd yn ei bond quip, ond allai ddim. Mae basically... The hacklediad will return. Yes! Nos da am rwan, gwelwn ni chi tro nesa. Ta-da!